fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 47 minutos na kaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombohanay sa Udto diri sa DUFM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the number 1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes sa Oktubre 20 tuig 2023. Kagkaroon sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. 66 días na lang kagapaskwa na. Sa gihapon ini mo lang ganimo ang kurman, bombot siya, mablanco, hover. Kagkaroon sa madalaguan kag mga nagapangunang mga balita. Ungka kagaganan flyover ginalanta nga mabuksan sa publiko sa tuig 2024 butselingon sa masunod nga tuig. Ini kasunod man sa pagbisita karon ni former Ilonggo Senador sa Franklin Drilon. Kaupod sini si DPWH Regional Office 6 Director sa Diboy Oropel and Assistant Regional Director Engineer Al Fruto. Ginlantaw nila gapon to ang isa sa mga pinaka-kontrobersyal nga mga proyekto diri iya sa bahin sang syudad kag probinsya man sang Iloilo. Sa biyak kamay na banwa, ad hoc committee sang kooperatiba sa Iloilo City Government may nakapta na nga ebidensya batok sa kay RD Nora Patron. Tikon may ginawiyatan na kamo nga ebidensya batok sa Regional Director sa Cooperative Development Authority. Ano nyo ina? Sa dugang pa nga mga balita, pamilya sang napatay nga Ilonggo OFW nga taga-Maasin mayara sang Lauman nga bulig halin sa Iloilo Provincial Government. Sa kangot naman nga balita, pamilya sang Pinay nagapangabay nga mapadasig ang pagpauli sa iya sining bangkay. Sa dugang pa nga mga balita, pila ka mga butante sa syudad sa Iloilo may pagpabutyag sa ila opinyon sa nagahilapit nga eleksyon. Kwarta batuno na pangpilion ang gusto nga kandidato. Aba, dugay ta naman na nabatian ang kasubong sina nga mga linyada sa mga butante. So butsilingon nagalaom kamo nga may tagtaganay pa iya sang kwarta. So sa aton sila makabumbo dako ni karon nga pagpanghangkat sa bahin niya Manwa sang Commission on Elections. Okay, may mga tawo sa gyapon nga nagahulat yang tagan sa kwarta. Di ba may ara sa gugot nga pagbantay ang Commission on Elections sa sining pagpagwa sang kwarta during sa campaign period kag subong man sa paghilapit sa mga inadlaw sang eleksyon. Muni madalaguan mga balita, issues kag impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri ginamang sa Bombohanay sa Udto. Hindi na kamo yung maghinulat pa nga kung natagan kamo sa kwarta or whatsoever dira, no? Kay te balikan kamo na sa mga kandidato, no? For example, abi mareklamo kamo, mambala sa nga dala pa mo sila bumubelo. Sagad ka reklamo nga bayad ka na. Hindi na kamo maglahom sa kasubong sila. Hindi kamo mag-concentrate na. Diri kamo concentrate kay mga kabombo. Nagahulat naman sa inyo ang 6.5 million pesos nga total cash prize nga panagtag nationwide sa panibag-o sini nga promo sa Bombo Radio Philippines nga magasugod sa masunod sini nga semana. Adlaw-adlaw naman kita managtag sa balde-balde nga premyo kag libo-libo nga cash prizes kag mas dalagko pagin nga pa-premyo ang nagahulat sa inyo sa Grand Draw. No, gani iya diriya way ninindi mo na iya pagulaton pa iya nga managtag ang politiko dira. Aryo concentrate ka diri. Mati ko na nung mga produkto nga dapat sininimo baklon tipunon kay panigurado sureball niya nga makabaton ikaw sa libo-libo nga cash prizes kag subong mal balde-balde nga pa-premyo. Sa aton sini nga mga kabumbo, why pa na kadiyasang may mabatian nga pagpanumboy? Hindi ba? Sa aton sini magkuturan, lain niya nga kon magbaton kada sa politiko, magbaton kada karon iya sa
mga kandidatos palabuton sa ining eleksyon, sukmaan ka pas pila kadlaw nga baton mo mangani ang 150 pesos, 150 pesos. Nga tag kusimo para butuon mo ko para sa pagkapitan, nagabaton ka man gani isang bata mo ganito nagabaton sa 75 pesos. Agoy, 75 pesos. Para nga butuon niya nga mo, iskit serman. Ay, nanong istoryato ni man. Ari ni Riao. Oh, subong pa lang magtipo na kamo sa mga kinanglanon nga mga proof of purchase para gamiton ninyo agod makapasakop kamo sa 1 to Panalo Part 22 sang Bombo Radio kag Star FM. Oh, gusto mo ba lang ang imo sining buhok mangin mahumot kag tuman ka humok? Bisan di ka na magamit gani husay Oh, terong sikrito na. Ang sikrito sila Drabanwa, magamit ka sang Sunsilk shampoo. Pagtapos mo gamit sang Sunsilk shampoo, bunlawan mo siyempre. Pag bunlaw mo, paluapan mo na yon sang Cream Silk Hair Conditioner. Sa aton sini mga kabumbuti, tagsa kamatagadlaw, ginagamit sini naton para mangin mahumot. Kag mahumok ang aton sini nga buhok. Sunsilk shampoo kag Cream Silk Hair Conditioner ang sasheya sa aton sini nga mga kabumbo. Pili lang kamo dira kay damo-damo na sa variant mo, no? Sa aton sini mga kabumbo. Next, winner dishwashing cream and liquid stand-up pouch or sticker label. Ti masami ginagamit naton ini sa pagpanghugas sa aton sini nga mga utensils, kitchen utensils, no? Sa puluyan kag sa bisan diin man sa mga sari-sari store or sa mga eateries dira. Karinderya dira sa aton sa mga kabumbo, ginagamit naton ini sa tag sa kamatagadlaw, tikong tipunon mo ni ipasakop mo libo-libo kag balde-balde nga premyo ang nagahulat man sa imo. Magamit ka sa nga winner dishwashing cream kag liquid. Winner kag idya sa minatuod sini nga kabuhi. Orocan sticker o kun kupon agod iya nga mangin organisado ang panimalay magamit sa Orocan products. Sigurado nga mabakod kag will last hasta iya sa lifetime. Sa aton sini nga mga kabumbo, ining Orocan mo ning ginahutik sakon sa ngakon nga kumpare niya pare, makauyat gani si Marimo sang kabo nga Orocan, balde nga Orocan, labador nga Orocan, gakedeg ako. Di kay adlok siya. Pero mabakod yung Orocan, sa aton sini mga kabumbo. Kag our Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and the pearl house. Kabalo ka mo manwa sa aton sini mga kabumbo, nagilapit na lang ang Paskwa, nagilapit na lang ang Paskwa. Gusto mo ba lang makahatag sang dugang sining kalipay o kung anuman nga sahi isang luyang nimo inog Paskwa abi hatag mo sa imo sining kagugma, ihatag sini nimo sa imo sining asawa, sa imo sining nobya, live-in partner, bata, no? O kung anuman dira basta kung gusto mo magregalo sang handumanan, no? Ti alahas, di ka mabakal sang alahas sa our Florete Pawn Shop and Jewelry. No? Pwede ka man dira makaprinda kay sa tagsa ka 100 pesos kapag bakal o kung pagprenda sang item, may ara na ikaw sang kupon. Para sa dugang nga mga detalye, bantayan sa Good Morning Philippines program sa Domingo ang opisyal nga launching sa aton sini nga promo. Kung may launching kita sang promo, may ara man kita iya sang paghiwaton or hilikoton nga makabulig sa aton sinisig kapareho hilabi pa sa ila sini ikaayong lawas kag kabuhi. No? Ang ginatumod naton amo iya ang isa naman ka programa kag aktibidad nga igapanumbalik sa Bombo Radio Philippines, Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated, kaupod sa Philippine Red Cross ang dugong Bombo 2023, A Little Pain, A Life to Gain. November 18 November 18 ang aton sini iyang venue, ang Iloilo Science and Technology University dira sa may Burgos, La Paz. Dira kita anay kita dito sa aton sini karon iya nga mga kabumbo ining paggadonar sang dugo. Now, medyo mellow down kita sila diri banwa bangon man sang pandemya but subong may kantanan man sa ika-75 sining anibersaryo or founding anniversary sa Bombo Radio Philippines. Liwat nga ginabalik naton ang dugong Bombo 2023, A Little Pain, A Life to Gain. Ginadulong sa inyo sa Bombo Radio Philippines, Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated, kag siyempre sang Philippine Red Cross. Ti sa aton sini nga mga kabumbo, isa ini kabilidhon nga butang ang pagdonar sang dugo, no? Kay wifi iya sang may naimbento nga makasubstitute sa dugo
kag ang dugo halos iya sa tagsa ka segundo, minuto, inadlaw, inoras, sinimana, binulan, ginakinanglan or may nagakinanglan gid nga aton sini nga isig kapriyo agod nga masugpunan ang ila sini nga kabuhi. Madamo man sa nagakinanglan sa nga dugo agod iya nga ti kabahin ini sang ila nga treatment sa ilang balatian nga ginasufrer. So definitely isa iya kabilidhon kag makabig iya heroic act kung ikaw ang voluntaryo nga magdonar sa imo sining dugo, magpasakop, magtawag lamang diri sa istasyon sa Bombo Radio 3379452 aton sining linya. Pa-connect ka lang dira sa panawagan and complaint section. Kaya ra dirang aton sining in charge si Bombo Jane Los Bañez sa Galiarde. O kung magpadulong man diri sa istasyon sa Bombo Radio kag magpalista kung luyag nimo nga magdonar sang dugo. Detalye sa mga balita balikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaanda mang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw po ngayon ng Biyernes, Oktubre 20, taong 2023 at mga kabombo ka Star Nation sa atin pong Christmas Countdown, 66 days to go bago ang araw ng Pasko. So ulo ng ating mga balita. Sa atin pong news exclusive, Palestinian envoy dumistansya sa kaso ng Hamas operatives na pinadeport dati ng Pilipinas dahil naman sa extremism. At gobyerno ng Palestine o ng Palestine may apila rin doon sa mga bansang nakikisawsaw umano sa nangyayaring giyera sa pagitan ng Israel at ng Hamas. Ito namang unang araw ng campaign period para sa Barangayan Sangguniang Kabataan Election 2023 naging mapayapa. Habang ipatutupad naman na maniban ilang araw bago ang naturang halalan, muling ipinaalala ng Philippine National Police. Airfare, inaasahan ho ang pagtaas sa buwan ng Nobyembre. Ito namang malawakang inspeksyon sa mga pasilidad sa Davao de Oro sinimulan na kasunod huyan ng magnitude 5.9 na lindol kaninang madaling araw. Bagong talagang Philippine Coast Guard head nangako naman na paigtingin pa ang pangalaga sa maritime environment ng Pilipinas kasabay ng kanyang pagsisimula ng tungkulin. Samantala, abangan mamaya ang detalye ng kasong grave threat kontra kay dating Presidente Rodrigo Duterte, itutuloy ng isampa. Sa ating balitang palagkasan, NBA All-Star posibleng babalik na raw doon sa dating East versus West format. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, mga ka-Star Nation,
Sa atin hong news exclusive, dumistansya si Palestinian Ambassador Saleh Muhammad sa naging issue tungkol sa dalawang pinadeport dati ng Pilipinas na Hamas operatives. Matatandaang muling lumitaw ang issue ukol sa naturang Hamas members nang matukoy na kabilang sila doon sa mga nakikipagsagupaan sa bahagi ng Israel. Dati kasing pinaalis dito sa Pilipinas ang dalawang Palestinian dahil naman sa pagkakasangkot sa mga aktibidad na extremist at pakikipag-alyansa sa ilang armadong grupo na nakabase dito sa Pilipinas. Sinabi ni Ambassador Saleh sa exclusive interview ng Bombo Radio Philippines na wala pa sila ng naturang pangyayari at hindi pa nag-i-exist ang kanyang tanggapan at hindi pa rin siya na itatalaga sa Pilipinas nang mangyari ang deportation at iginagalang din daw nila ang proseso ng batas dito sa Pilipinas ukol naman sa national security. Narito ang bahagi ng exclusive interview ng Bombo Radio Philippines kay Palestinian Ambassador to the Philippines, Saleh Muhammad. I read the statement by the National Security Advisor here, but I was not here by then. The embassy was not yet established and opened by that time. I'm not aware of that. Government of the Philippines, they know their security, and we do not interfere. If we cannot be help to them, we will not oppose their measures to protect their own country and their own people. Bahagi yan ng mga pahayag ni Palestinian Ambassador to the Philippines, Saleh Muhammad sa interview ng Bombo Radio Philippines. Sa panayam pa rin ng Bombo Radio, nagbigay ito ng mensahe sa international community na nakikisawsaw umano sa mainit sa pinanggera sa Israel at Gaza. Ayon kay Ambassador Saleh ay sana isipin din ng nakakarami at ng international community ang mga sibilyan doon sa Palestine na nagiging biktima rin ng karahasan at hindi lamang panig dapat ng Israel ang tinitingnan. Narito pa ang mga pahayag ni Palestinian Ambassador to the Philippines, Saleh Muhammad sa interview ng Bombo Radio Philippines. No, my question is that why the international community is taking part of this against us, against civilians? If these people, if these superpowers, if international community should mediate, should have, a good intention, initiatives, should pressure Israel to open corridors for relief materials, for medical materials, to save lives, not to encourage Israel to cause more loss of lives, innocent lives. This is international community. They have a moral duty. I don't believe that whenever they claim to be the human rights defendants in the world, when it comes to Palestine, they are partnering Israel in killing our people, our innocent people. This is absolutely unacceptable. And this will beget more violence, actually. Israel knows that. This Palestinian people will not give up. Bahagi po yan ng exclusive interview ng Bombo Radio Philippines kay Palestinian Ambassador to the Philippines, Saleh Muhammad. Samantala, tiniyak naman ng Presidential Communications Office na nananatiling nakatutok ang gobyerno sa mga ginagawang hakbang ng iba't ibang mga ahensya ng pamahalaan upang tulungan ang mga Pilipino na apektado ng gulo doon sa Israel at Gaza. Ayon nga sa Presidential Communications Office, tuloy-tuloy naman ang pagtulong ng Department of Migrant Workers, maging ang Overseas Workers Welfare Administration at iba pang mga ahensya ng gobyerno para naman sa mga overseas Filipino workers na naapektuhan ng gyera. Kaugnay nga nito ay makakatanggap ng financial assistance ang mga naiwang pamilya ng mga nasawi o namatay sa Israel at Gaza conflict na nasa 250,000 pesos. Sinabi ng Presidential Communications Office na 200,000 na tulong naman mula sa OWA at 50,000 naman ang manggagaling sa Department of Migrant Workers. Ito ay para sa mga aktibong miyembro. Para naman sa mga inactive member o OWA members ay makakatanggap sila ng 70,000 pesos na inilaang financial assistance. Sa mga karagdagang pa nating balita, nakatakdang tumaas mga kabombo ang presyo ng air tickets sa buwan ng Nobyembre ng taong kasalukuyan. Katwiran ho ng Civil Aeronautics Board, ito ay dahil na rin sa mas mataas
na fuel surcharges o kaya naman yung dagdag na bayad na ipinapataw ng mga transport companies dahil sa pabagong-bagong presyuhan ng mga produktong petrolyo. Ayon nga kay Civil Aeronautics Board o ayon sa naturang lupon, inaasahang aabot sa level ng 7 ang naturang development, yung tinatawag nilang level 7, ang fuel surcharge pagsapit ho ng buwan ng Nobyembre para naman sa mga passenger at cargo services, kapwa sa mga domestic at international flights. Ngayong buwan nga lang mga kabombo ay nasa level 6 lamang ang surcharge at sa ilalim ng level 7 ang dagdag na fuel surcharge para ho sa domestic flights ay mula 219 pesos hanggang 689 pesos at habang 185 hanggang 665 naman para sa level 6. Para sa international flights, ang level 7 ay naglalaro naman sa pagitan ng 7,000 o 772.71 hanggang 1,124.26, habang ang level 7 ay mula ho 610 pesos and 37 centavos hanggang 949 pesos and 51 centavos ang naitatala. Hinikayat naman ng Civil Aeronautics Board Executive Director na si Carmelo Arcilla ang mga pasahero na agahan nila na mag-book ng kanilang flights upang makakuha pa ang mga ito ho ng mas murang tickets bago tuluyan hong makaapekto ang implementasyon ng naturang pagtaas sa singil ukol ho sa airfare. Samantala, magiging epektibo naman ang level 7 simula ho yan Nobyembre 1 hanggang Nobyembre 30 ng taong kasalukuyan. Sa iba pa nating pangunahing mga balita, isinara na ng Department of Agriculture ang posibilidad na muling ipataw ang price cap ng bigas sa susunod na buwan. Ito ay matapos na hilingin ng grupo ng mga magsasaka kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na ipatupad muli ang price ceiling para maiwasan ang artificial rice price crisis sa pagtatapos ng taon. Ayon kay Department of Agriculture Undersecretary for Policy Planning and Regulations, Mercedita Sombilia, panandalian lamang kasi ang price cap at tinitingnan ng departamento kung may iba pang mga hakbang na maaaring gawin upang tugunan ang mataas na presyo ng bigas. Matatandaan mga kabombo at consternation na sinabi ng grupo ng mga magsasaka na samahang industriya ng agrikultura o SINAG na dapat muling ipatupad ni Pangulong Marcos ang price ceiling sa buwan ng Nobyembre upang maiwasan ang mga bagong pagtatangka na pataasin ang retail price ng bigas. Ayon nga sa nasabing grupo, ang lahat ay nag-aalala sa posibleng maulit na pagtaas ng presyo ng bigas noong buwan ng Agosto na kung saan sinubukan ng mga mangangalakal na bigyang katwiran ang pagtaas ng presyo ng bigas dahil na rin sa mataas na presyo ng farm gate ng palay. Gate ng SINAG na ang farm gate price ng palay ay umabot na sa 27 pesos kada kilo at idinagdag na ang pagtaas ng retail price ng bigas ay dapat asahan sa buwan ng Nobyembre sa gitna huyan ng pagtaas ng presyo ng pagbili ng pangunahing pagkain. Oras natin sa buong kapuluan mga kabombo, 10 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. At sa dagdag pa nating balita, tiniyak ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa mga negosyanteng nasa Arab countries na ang pamumuhunan sa mga pangunahing sektor ay magtitiyak naman ng mas mataas na paglago. Ito ay makalipas ho na imbitahan mismo ng Chief Executive ang mga negosyante doon sa Arab countries na maglagak ng kanilang investment sa Pilipinas at maging bahagi sa development ng ating bansa. Sa pagdating ng Pangulo doon sa Saudi Arabia, agad itong dumalo sa First Association of Southeast Asian Nations Gulf Cooperation Council. At yan ay bahagi ng summit na kanyang tutunguhin at tagsagawa ng bilateral meetings sa Arab leaders at nakipagkita rin doon sa Filipino workers sa bahagi ng Riyadh. Umaasa ang Pangulo na mag-i-invest ang mga negosyanteng Arabo dito naman sa ating bansa. Sinabi ng Pangulong Marcos na hindi dapat na limitahan ang ating labor market. Dapat mag-explore pa ng mga bagong negosyo at anya, isang magandang pagkakataon ang ASEAN GCC Summit para naman palakasin pa ang investment
dito sa ating bansa. Ang partnership na ito ay hindi lamang umano sumasaklaw dun sa kalakalan, kundi pati na sa iba pang mga larangan tulad ng telekomunikasyon at ganun din yung pangangalaga sa kalusugan, maging ang aspetong pang-enerhiya at ang agrikultura. Ipinunto pa ng Pangulo na ang pangunahing prinsipyo ng kanyang mga plano at ng gobyerno sa kasalukuyan ay para ho sa pagpapaunlad ng Pilipinas, dapat sa pamamagitan huyan ng pakikipag-ugnayan din sa pribadong sektor. Sa isinagawang presentation kasama ho yung mga negosyante sa Saudi Arabia, sinabi ng Finance Secretary na si Benjamin Jokno na kabilang sa layunin ng Administrasyong Marcos ay ang akitin ang direktang equity investment mula ho sa lokal at pandaigdigang pondo, magsagawa ng co-financing at yung pagbabahagi po ng kaalaman sa iba pang mga sovereign wealth funds at mapapabilis ang pagpapatupad ng nasa 197 projects at lalo na ho yung pang-infrastruktura at yung pamumuhunan sa mga umuusbong na mega trends kagaya ho ng digitalization at ganun din yung iba pa na may kinalaman sa pangalaga sa kalusugan. At tinitiyak din ng Pangulong Marcos doon sa mga negosyante ang paiiraling transparency at accountability sa pamamagitan ho ng financial reporting ng mga standards and principles sa Sovereign Wealth Fund ng Maharlika Investment Fund. Magkakaroon din umano ng 3 audit layers at ito ay internal at meron ding external auditors na siyang mga ngasiwa. Kasama ng Commission on Audit, mayroon ding Joint Congressional Oversight Committee na siyang mag-i-evaluate doon sa implementasyon ng Maharlika Investment Fund. The Vote 2023. Abangan ang coverage ng Bombo Radio at Star FM sa Oktubre 30. Ang pagpili ng mga bagong opisyal sa barangay at sangguniang kabataan. The Vote 2023. Ito ay isang serbisyo publiko mula sa inyong #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines at ng Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Basta Radio Bombo! Ito namang unang araw ng campaign period para sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections 2023 naging mapayapa. Habang ang ipatutupad na Maniban naman ilang araw bago ang naturang halalan, muling binabala ng Philippine National Police. Ang balitang yan tinutukan ni Bombo Marlene Padiernos. Iniulat ng Philippine National Police na naging generally peaceful ang pagsisimula ng campaign period para sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Ito ay sa gitna ng kaliwat kanang gimmick ng mga kandidato para sa kanilang pangangampanya para sa naturang halalan. Ayon kay Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo, sa ngayon ay wala pa namang monitor ang kapulisan na anumang significant untoward incident sa iba't ibang bahagi ng ating bansa na may kaugnayan sa papalapit ng Barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Ngunit ngayon pa man tiniyak ng opisyal na magpapatuloy ito sa pagpapatupad ng mahigpit na monitoring sa lahat ng sulok ng ating bansa upang bantayan ang mga posibleng insidenteng mangyayari at makumpirma na rin kung may kinalaman ba ito sa nasabing eleksyon. Samantala kasabay nito ay muli rin nagpaalala ang pambansang pulisya sa lahat, partikular na sa mga tatakbong kandidato at gayon na rin sa mga taga-suporta nito pahinggil sa ipapatupad ng Maniban ng Commission on Elections 5 araw bago ang naturang halalan. Layon nito na masupil ang talamak na vote buying sa mga kandidato tuwing panahon ng eleksyon. Matatanda ang una lang ipinaliwanag ng COMELEC na sa ilalim ng Maniban ay pagbabawal ang pagdadala ng 500,000 pesos na cash pataas. Kaugnay ito ay pakinggan pala ng bahagi ng pahayag ng Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo. Maliwanag po ang tagubilin po dito ng COMELEC na hindi naman po bawal magdala ng 500,000 cash or above pa doon for as long as you can provide justification kung bakit po kayo may dala. Ang iniiwasan lang po natin ay kung meron pong magdadala po ng ganyang kalaking halaga at hindi nyo mapailuwanag kung saan nyo po dadalhin itong pera at meron po kayong mga bit-bet na campaign materials, then the PNP manning the checkpoint will report this to COMELEC and it will be up to the COMELEC to send notices and show cause order para pag-explainin po itong mga sakasakaling mahuhuli na hindi po nila kayang ma-justify itong kanilang pagbitbet at pag-transport po ng 500,000 o higit pa.
Yes, Bombo Marlene. Mga kabombo, mga Kastar Nation, nakakuha po natin yung ilang bahagi po itong pag-uulat ni Bombo Marlene Padiernos. Mamaya susubukan po natin balikan pa yung mga karagdagang update hinggil pa rin dyan sa mga kaganapan. Lalo't ngayong araw ho, yung Operation Baklas na ipapatupad ng Commission on Elections. So yung mga initial na nagkaroon ng mga paglabag ay aasikasuhin na ho ito ng mas maaga ng Commission on Elections sa mga pangunahing lugar. Sa dagdag pa nating balita, bumaba ang bulto ng iba't ibang mga karne na inaangkat ng Pilipinas sa nakalipas na 9 na buwan ngayong taong 2023. Batay nga sa data na inilabas ng Bureau of Animal Industry, umabot lamang sa 923.16 million na kilograms ng karne ang inangkat ho ng ating bansa. Yan ay sa nakalipas na 9 na buwan. Mas mababa ito ng 8.6% kung ikukumpara doon sa bulto ng inangkat ng mga karne sa unang 9 na buwan ng taong 2022 na umabot naman ng 1.1 bilyong kilogramo at malaking bulto pa rin ng mga karneng inaangkat ay karne ng baboy na umaabot ho sa 458.7 milyong kilograms at ito ay bumaba ng 15.7% mula ho sa dating record na 545.2 milyong kilograms noon po yung taong 2022. Ang karne ng baboy, mga kabombo, ay may pinakamalaking volume kumpara ho sa iba pang uri ng mga karne. Binubuo nito ang 49.7%. Pangalawa, ang karne ng manok, kung saan naman umaabot ho ito sa 324.78 milyong kilograms ang naitalang volume na inangkat ng Pilipinas ngayong taong 2023. Yan ay kung ikukumpara sa iba pang uri ng mga karne. Ang karne ng manok, mga kabombo, ay binubuo ng 35% ng kabuuang imports ng Pilipinas. Bumaba rin ng 20.8% ang inangkat ng Pilipinas na karne ng baka. Umaabot lamang ito sa 106.68 milyong kilograms. Kumpara ho ito doon sa 134.69 milyon na kilograms na naitala naman sa nakalipas na taon. Maliban sa mga ito, umangkat din ang Pilipinas ng karne ng kalabaw na nasa 31.7 milyong kilograms. Yung karne ho ng pabo ay malaki din ang volume, nasa 372 na libo mahigit na kilograms. Yan ho ay karne ng sinusundan ng karne ng tupa na umaabot naman ho sa nasa 642,000 kilograms. Ay yung karne ho ng pato ay pumalo naman sa 229,302 batay ho ito sa data ng Bureau of Animal Industry. Samantala, sa iba pa nating mga balita, ating itutuloy pa ang malalaking updates makalipas ang paalala. Treat yourself to Chownu's favorite snack that makes him so kilig. Dunkin' K-Bun. There's nothing like this warm, cream cheesy, garlicky treat that's both yummy and nakakakilig. Nothing like Dunkin' K-Bun. Pasalubong ng bayan. Sa iba pa nating mga balita, kasunod ng nangyaring magnitude 5.9 na lindol kaninang madaling araw, idineklara ng probinsya ng Davao de Oro ang province-wide na kanselasyon ng mga klase. Ang naturang kanselasyon ay para sa lahat ng antas sa pribado at pampublikong mga paaralan. Sa kasalukuyan ay nagsasagawa na ang mga ahensya ng pamahalaan kasama na ang mga local government units ng serye ng inspection sa mga pasilidad at sa lahat ng mga school buildings upang matiyak ang kaligtasan ng mga gagamit sa mga ito. Kaugnay nga niyan, naunang ipinag-utos ni Davao de Oro Governor Dorothy Gonzaga ang malawakang inspeksyon sa iba pang mga pampublikong pasilidad sa buong probinsya.
Batay nga sa datos ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology at kaugnay nga yan tumama umano ang magnitude 5.9 na lindol kaninang alas 2:58 ng madaling araw sa New Bataan, Davao de Oro. Natukoy ng PHIVOLCS ang lalim nito sa kabuang bilang na 5 kilometers. Patuloy naman ang inaasahang mga aftershocks na dala ng naturang pagyanig. Sa karagdagan pa nating balita, isinasaalang-alang ng militar ng Pilipinas na mag-recruit ng mga cyber warriors. Ito'y upang ipagtanggol ang mga online network nito mula sa mga cyber attackers. At ayon nga kay Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Brawner Jr., kasabay nito ay pinaplano rin ng hanay ng militar na i-upgrade ang cyber security group sa Cyber Security Command para naman sa pagkuha ng mga cyber warriors. Sinabi ni Brawner na kailangang i-relax ang proseso ng recruitment. Anya, hahanap sila ng mga talented at skilled individuals na may kaalaman sa makabagong teknolohiya. Sa pagbanggit pa ng kanyang mga pakikipag-ugnayan doon sa kanyang mga counterpart sa ibang mga bansa, sinabi ni Brawner na tila ito ang kalakaran ngayon sa iba pang mga organisasyong militar. Sa kabilang banda, sinabi naman ni Brawner na ang paggawa ng Cyber Security Group ng Armed Forces of the Philippines sa Cyber Security Command ay mangangahulugan ng mga karagdagan pang kakayahan, tauhan at mga kagamitan. Dagdag ng opisyal na pinag-aaralan pa ang mga plano hinggil dito at kakailanganin din umano ang approval ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. dahil babaguhin ang ilan sa mga organisasyon sa loob ng sandatahang lakas ng bansa. Una nang sinabi ni Brawner na inaasahan nila nga matatapos ang mga pag-aaral sa loob ng kasalukuyang taon. Samantala, naglunsad naman ng help desk ang gobyerno ng Pilipinas para sa mga update at tulong sa mga overseas Filipinos na apektado ng mass protests sa buong Lebanon. Ang nasabing hakbang ay sa gitna ng tensyon sa labanan ng hangganan ng Israel at Hamas militants. Sinabi ng Department of Migrant Workers na itinatag ng gobyerno ng Pilipinas ang help desk sa tulong ng Overseas Workers Welfare Administration o OWA. Gayun din, ang mga Pilipinong nangangailangan ay dapat na magpunta sa kanilang tanggapan at maaaring makipag-ugnayan sa DMW o Department of Migrant Workers at 24/7 Task Force Lebanon Help Desk ng naturang departamento at ng Overseas Workers Welfare Administration. Nauna nang sinabi ni Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Vega na palaging may mga hakbang at iba pang mga interventions para naman sa mga contingency plan para sa mga Pilipino sa Lebanon. Anya, may humigit kumulang 2,700 na mga Pinoy ang nasa Southern Lebanon. Sa pagpapatuloy pa ng ating mga balita, lumagda mga kabombo sa isang Memorandum of Understanding ang Department of Science and Technology. Kasama rito ang Department of Education sa isang food manufacturer para sa mga programang may kinalaman sa pagpapalakas ng sustansyang kakibat doon sa mga produktong nasa lata. Ngayong taon mga kabombo ay nilunsad po yan. Ang nasabing programa ay upang labanan ang malnutrisyon sa mga kabataan. Mula noong taong 2022, ang Department of Science and Technology sa pamamagitan ng Food and Nutrition Research Institute ay nakipagsosyo sa isang kumpanya upang bumuo ng mga survey sa malnutrisyon ng mga kabataan. Ayon nga kay Chief Science Research Specialist Milflor Gonzales, nagsasagawa sila ng mga kaukulang hakbang upang mas mapabuti pa ang kanilang programa. At ipinunto ng Department of Science and Technology na ang pagtutulungan ay pagpapakita rin ng pagtugon sa mga isyu sa edukasyon at kalusugan ng mga kabataan na kinakailangan ng coordinated at multi-stakeholder at yung mga iba pang pagsisikap. Sa panig naman ng Department of Education, layunin umano ng partnership na maisulong ang wastong nutrisyon para sa mga bata upang maging mas mahusay ang kanilang pagganap sa mga paaralan sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan at pakikipagtulungan. Ang dalawang ahensya naman mga kabombo ay handa na magbigay at itaas ang kamalayan ng publiko sa wastong nutrisyon para sa mga magulang at mga guro sa pamamagitan ito ng pag-aalok
ng masustansyang pagkain, paggabay doon sa mga meal planning at ganoon din yung pagtataguyod ng abot kaya ngunit malusog na mga pagkain. Sa iba pa nating mga balita, naniniwala ang pamunuan ng Department of Agriculture na magiging malaking tulong sa Pilipinas ang paglalaan ng India ng malaking bulto ng white rice. Ito ay kasunod na rin ng naging desisyon ng India na buksan muli ang pag-export nito ng non-basmati rice para sa iba pang mga bansa kung saan ang pinakamalaking bulto na may kabuang 295,000 metrikong tonelada ay dadalhin dito sa ating bansa. Ayon nga kay Agriculture Undersecretary Mercedita Zumbilya, malaking tulong para sa ating bansa ang naging desisyon ng India upang matugunan ang malaking pangangailangan sa supply ng bigas dito sa Pilipinas. Napapanahon din anya ang desisyon ng India ngayon at patapos na rin ang panahon ng anihan sa malaking bahagi ng ating bansa. Dagdag pa ng DA official, makakatulong din ang naturang bulto upang malagpasan ng Pilipinas ang malaking banta ng El Nino na tiyak naman na makakaapekto sa mga sakahan sa buong bansa. Kasabay nito, umaasaan niya ang buong kagawaran na magre-resulta ang panibagong development na ito sa pagbaba o pagiging stable ng presyo ng bigas sa mga merkado sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Samantala, nanawagan ng grupo ng mga tsuper at operator sa pamunuan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na ibalik na ang dati nitong chairman na si Attorney Teofilo Guadis III. Ito'y matapos na magtungo ang mga opisyal ng iba't ibang Drivers and Operators Association doon sa tanggapan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Ngayong araw mga kabombo o kaninang umaga, kabilang sa mga grupong nagtungo doon ay yung grupong Pasang Mazda, yung Altodap, yung Acto, yung Stop and Go Coalition at maraming iba pa. Sa naging pahayag naman ni Pasang Mazda President Roberto Obet Martin, umaasa umano ang kanilang panig na babawiin na ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang nauna nitong mga ibinabang direktiba kung saan ay nasuspindi nga itong si dating Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairman Teofilo Guadis III. Ito'y kasunod na rin ng naging pagbawi ng dati nitong opisyal sa mga aligasyon laban kay Guadis at sa iba pang mga isyu ng korupsyon sa ilalim po ng naturang liderato ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Bagaman ginagalang anya ng grupo ang magiging pasya ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., naging maganda naman ang ugnayan ng maraming transport group sa pamamahala ng naturang opisyal ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board, lalo na yung kanilang mga reklamo at mga hinaing na ipinaparating. Sinabi pa ng grupo na hindi mahirap na lapitan ang dating opisyal sa kabuuan po ng kanyang paninilbihan dyan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Umaasa naman ang grupo na makikipag-ugnayan at mapapakinggan ng mismong administrasyon ang kanilang apila para sa mga ito. May dagdag pa hong mga pahayag dyan si Obet Martin ng Transport Group na nagsusulong ng pagbabalik ng naturang leader ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Nagkapit-pit dito at nagkaisa. Ulitin ko sapagkat meron kaming kahilingan sa ating kagalang-galang na Pangulong Bongbong Marcos na maipalik ang buting chairman ng FDFRB, si Chairman Jojo Guadis. At po, sa panahon niya, lahat kating operator ay malayan ay kabuklay sa kanyang opisina upang bigyan ng solusyon ang mga problema ating kinakaanap. At yan po, sabi ko, kasadot naman yan. Bahagi po yan ng mga pahayag ni Ginoong Obet Martin, ang isa ho sa mga leader ng transport groups na kakibat ho yung kanilang panawagan kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa pagtatalaga ng nasuspinding opisyal ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Kaugnay pa rin ng balitang yan, mismong ang mga leader ng 7 grupo ng transportasyon na ang gumarantiya sa kanilang mga kasamahan na walang dapat ikabahala ang mga pumapasada gamit ang traditional na jeepney sa usapin ng phase-out o modernization program.
Ayon nga sa Magnificent Seven, suportado nila ang plano ng gobyerno sa modernisasyon ng transportasyon sa buong kapuluan. Ayon nga kay Obet Martin, tumatayong tagapagsalita ng Magnificent Seven, walang phase-out na magaganap kung saan nais lamang ng Department of Transportation na maging roadworthy ang mga traditional na mga jeepneys. Mismong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na ang nagpahayag na walang phase-out na mangyayari o magaganap. Ang pahayag ng Magnificent Seven na kinabibilangan ng Pasang Mazda, Altodap, pati na rin ang Piston, maging ang Akto, Fedjodap, Busina at ang Stop and Go Transport Coalition ay kasunod ng kanilang pagtungo sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board para naman ipanawagan kay Pangulong Marcos na ibalik sa pwesto si Chairman Chofelo Guadis III. Iginiit kasi ng mga grupo na maayos naman ang trabaho at pakikitungo nito na kung saan maganda rin ang inilatag nitong mga programa sa mga hanay ng transportasyon sa ating bansa. Una na nga rito, ang issue ng jeepney phase-out ay isa sa mga idinadahilan ng grupong Manibela, kaya sila nagpapatupad ng tigil pasada ngayong linggo. Kuha pa tayo ng karagdagang mga pag-uulat mga kabombo mula sa ating mga kasamahan. Alamin naman natin ang update dyan sa presyuhan ng mga manok sa merkado. Bahagya raw kasing nakapagtala ng pagbaba. Yung presyo ng baboy ay nakita naman ang pagtaas. At alamin din natin mga kabombo yung sentimento ng ilang tindera sa palengke at tinaasahan pa na magkakaroon ng mga paggalaw yung pinanggagalingan ng pabago-bagong presyo na ito sa palengke dahil naman sa mga produktong petrolyo. Alamin natin ang kabuuang ulat na yan ni Bombo Kelly Cordero. Bahagya ng bumaba ang presyo ng manok sa Pasay Market pero ayon sa ilang nagtitinda, inaasahan pa rin daw nila ang muling pagtaas ng presyo nito. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo sa ilang nagtitinda ng manok, iginiit ni Ginang Lourdes Pilapil at Ginang Ofelia Sales na inabisuhan na sila ng pinagkukunan nila ng supply na posible pang sumipa sa 200 pesos ang presyo ng buong manok. Pero sa kasalukuyan ay bumaba raw ito, naglalaro na lang daw ang presyo nito sa 170 hanggang 180 pesos. Bagamat bumaba ang presyo nito ngayong linggo, iginiit pa rin ni Ginang Lourdes at Ofelia na matumal pa rin daw ang bentahan nito. 185 po, tapos ito 190. Mababa na, bumaba na. Bago lang ngayong linggo lang ito. Matumal nga ngayon eh. Matumal. Mga isang linggo, tataas naman to. Abutin 200. Sinabi na yan planta, huwag kami makapante kasi lahat naman. 180, maabot siya ng 170. Kasi hindi, iba-iba namang klase ang katulad ng Magnolia, mataas. May mga hubad, mababa ang hubad. Kasi wala itong, kumbaga yung ganito, plastic. Kasi ang nagpapaganda lang dito yung binabayaran kasi yung mga printing niya. Samantala, bahagya namang tumaas ang presyo ng karning baboy. Ayon sa ilang nagtitinda, nasa 3 beses nang tumaas ang presyo ng baboy ngayong buwan. Dumagdag daw ito ng 10 pesos hanggang 20 pesos. Ang presyo ng laman nasa 290 pesos, habang ang liempo naman ay nasa 370 pesos. Ang buto-buto naman ay nasa 270 ang presyo at ang pata naman ay naglalaro lang ang presyo sa 270 hanggang 280. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Samantala mga kabombo, sa kakapasok lamang ho na impormasyon, sinentensyahan ng Sandigan Bayan o Anti-Graft Court ang negosyante at binansagan na pork barrel scam queen na si Janet Lim Napoles matapos na matukoy na siya ay guilty sa 4 na bilang ng kasong graft at malversation of public funds. Ayon ho sa Sandigan Bayan, ang kaso ay may kaugnayan doon sa illegal na disbursement ng 20 million pesos mula ho sa Priority Development Assistance Fund o PDAF. Ang naturang pondo mga kabombo na kilala rin bilang pork barrel ay mula sa opisina ni dating South Cotabato Congressman Arthur Pingoy. Sa 57 pahina na desisyon ay nilabas naman ng Special Second Division na may nakuhang bilang ng boto na 3-2 na mula ho sa mga maestrado. Si Napoles ay nasentensyahan ng at least 40 years ho ito mga kabombo na pagkakakulong dahil sa 4 na bilang ng malversation of public funds, habang 24 years naman ang hatol sa kanya na pagkakakulong doon sa 4 na bilang ng kasong graft. Sa kabila nito, ang desisyong inilabas ng Sandigan Bayan ay nag-clear naman
o nagpawalang sala doon sa kanyang mga co-accused na public officials maliban lamang sa 2.9 million pesos na malversation case kaugnay doon sa Priority Development Assistance Fund ni dating Congressman Pinggoy na may case number SB-16 CRM-026 na nakadakit dyan pa rin sa Anti-Graft Court. Samantala, gagawin ng Philippine Coast Guard ang lahat ng kanilang makakaya naman upang matiyak na hindi mawawalan ng kahit 1 sentimetro ang teritoryo ng ating bansa. Ito ang binigyang diin ng bagong pinuno ng Philippine Coast Guard na si Admiral Ronnie Hill Gavan. Nangako si Gavan na palalakasin ang mga mandato ng Philippine Coast Guard, partikular na sa pagpapatupad ng mga pangunahing tungkol nito, lalo na ang pangangalaga sa mga karapatan ng bansa sa bahagi ng West Philippine Sea. Aniya siya ay mananatiling matatag sa pagtataguyod ng seguridad sa bansa at sa maritime interest, partikular na sa soberanya ng Pilipinas. Gayon din ho sa pagsuporta sa kabuhayan ng mga mangingisda. Giit ng opisyal na sa kasalukuyan ang mas kailangan ng pansin ay ang usapin sa West Philippine Sea na kung saan tumataas anya ang bilang ng mga ginagawang ilegal na aktibidad ng China sa pinag-aagawang teritoryo. Sa tuloy-tuloy pa rin nating mga balita, pinalawig naman ng Philippine Health Insurance Corporation ang saklaw ng ilan ho sa mga benefit packages na nakapaloob dito sa naturang programa ng kanilang ahensya para naman sa kanilang mga miyembro. Ayon nga kay Philippine Health Insurance Corporation President na si Emmanuel Ledesma Jr., kabilang sa mga ito ang mga benefit package para ho sa high-risk pneumonia at yung ischemic at hemorrhagic stroke. Para naman sa high-risk pneumonia, magiging 90,100 na ang coverage ng Philippine Health Insurance Corporation mula sa kasalukuyan ho na 32,000 pesos lamang. O dagdag ho dito ay 181%. Para naman sa ischemic stroke, sasakupin din ng Philippine Health Insurance Corporation hanggang 76,000 pesos na 171% ho ito na mas mataas mula sa kasalukuyang 28,000 pesos lamang. Para ho naman sa hemorrhagic stroke, sasakupin ng Philippine Health Insurance Corporation ang 80,000 pesos mula ho sa kasalukuyang 38,000 pesos lamang o 111% na ang magiging pagtaas. Idinagdag niya na ang higit pang mga pagpapahusay doon sa mga benepisyo at yung tinatawag nilang benefit package ay gagawin kabilang na ho para sa outpatient na therapeutic care para din ho sa malubhang malnutrisyon. Gayon din ang pagpapahusay ng Z-benefit packages tulad na lamang ng breast cancer, prostate cancer, cervical cancer at open heart surgery para naman ho ito sa mga kabataan. Nagbabala naman ng Land Transportation Office National Capital Region sa lahat ho yan ng mga motorista na iwasang magmaneho ng mga sasakyan at motorsiklo na may mga depektong accessories upang maiwasan ang mga aksidente sa kalsada. Sinabi ni Land Transportation Office National Capital Region Director Roque Versosa III na may kabuang 587 na mga motorista mula sa mahigit 3,000 sa mga nahuli noong ikatlong quarter ng 2023 ang nakolar dahil sa pagmamaneho ng mga motor na may mga sira na accessories, mga devices, pati na ang kanilang equipment at mga parts ng motorsiklo. Ang mga ito anya ay labag sa mga probisyon ng Republic Act No. 4136 o ang Land Transportation and Traffic Code ng Republic Act 4136 na kilala bilang Land Transportation and Traffic Code. Ibinunyag din ng datos ng Land Transportation Office na may karagdagang mahigit 500 mga motorista sa National Capital Region ang lumabag sa iba't ibang mga batas kabilang na ang hindi pagdadala ng ORCR o ang official receipt at ang certificate of registration. Iniulat din ni Versosa na nasa kabuang 587 motorista ang hinuli dahil sa pagsusuot naman ng seatbelt device dahil sa hindi pagsusuot ng Standard Protective Motorcycle Helmet dahil nga sa paglabag sa Republic Act 10666 o ang Children's Safety on Motorcycle Act at para sa paggamit ng mga cellular phone o cellphones habang nagmamaneho.
Pinapayuhan ng Land Transportation Office ang mga motorista na mahigpit na sumunod sa batas trapiko upang makaiwas sa anumang parusa at mga aksidente. Oras natin sa buong kapuluan ay 29 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Abangan din mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, yung ating update doon pa rin sa tanggapan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Ukol naman doon sa mga legal and technical issues na kinakaharap ng ilang mga opisyal doon at iba pang mga usapin na nakapaloob din ho dito. Sa dagdag pa nating balita, Bombo, Alaisa. Binigyang diin ng Climate Change Commission ang napakahalagang papel ng pakikipagtulungan sa mga civil society organizations sa pagtataguyod-huyan ng aksyon sa pagtugon sa climate change. Ito ay partikular sa mga pagsisikap sa pagbuo ng katatagan sa pagtugon sa mga iba't ibang kalamidad. Ayon nga kay Climate Change Commission Vice Chairperson at Executive Director Robert Borge, ang pakikipagtulungan sa publiko o sa mga mamamayan ay maaaring gumawa o lumikha ng malaking pagbabago at pag-unlad. Sinabi ni Borge na ang kanilang komisyon sa ilalim ng patnubay ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay nagtatag at nagpalakas ng pakikipagtulungan sa mga stakeholder, kabilang na ang mga civil society organization pati na rin ang kanilang mga development partners, gayon din ang mga private sector at mga local government units. Samantala, tiniyak naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas na walang magiging espesyal na magiging pagtrato doon sa capitalization requirements at yan ay may kinalaman doon sa ilang government banks at yan ay kaugnay pa rin ng mga isinusulong na programa ng pamahalaan. Yan ay matapos nga na humirit ang nasabing mga bangko ng temporary exemption mula ho sa capital requirements ng Bangko Sentral ng Pilipinas matapos ang kontribusyon nila na nasa 75 billion pesos sa Maharlika Investment Fund. Sinabi ni Bangko Sentral ng Pilipinas Chairman Eli Rimolona na kanilang na-evaluate na ang naturang mga request kagaya ng ipinapatupad nila sa iba pang mga bangko at pareho ang pagtrato rito. Pinangangambahan kasi ng ilan na baka raw hindi nila maabot ang capital adequacy sa ratio at requirements ng Bangko Sentral ng Pilipinas matapos na makapagbigay ang dalawang capital investment dyan sa Maharlika Investment Fund. Magugunitang nagbigay nga ang naturang bangko ng nasa 50 billion pesos habang ang isa pang government bank ay nasa 25 billion pesos naman ang inilaan at bagay na nagresulta naman sa ilang agam-agam ng ilan sa mga nasa financial institution, bagay na ngayon ay pinag-aaralan at ikinukonsidera din ang mga usaping nakapaloob hinggil dito. Kuha na tayo ng update dyan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board dahil yung issue pa rin ng korupsyon ay natatalakay pa rin dyan at nasa Legal and Technical Division o ng naturang tanggapan. Alamin natin ang mga update mula kay Bombo Trupio Anwada Jr. Mariing pinabulaanan ng kampo ni Jeff Galius Tumbado na ang korupsyon umano sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board ay nasa Legal at Technical Division ng ahensya. Ito ay sa kabila ng makailang beses nagpadala ng sabina sa kanya. Sa wakas, sumarap na sa National Bureau of Investigation o NBI si Tumbado. Ang nagsiwalat sa umano'y katiwalian sa tanggapan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Isinumite na rin niya ang kanyang sinumbaang salaysay pero binigyang diin ng kanyang kampo na ang korupsyon sa ahensya ay nasa lower level lang. Ang tinutumbok nito ay ang Legal at Technical Division umano ng ahensya na talamak ang katiwalian at nabibiktima rin ang mga nag-a-apply ng prangkisa. Narito pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Attorney Bernardo Masangkay Jr., Legal Counsel Jeff Tumbado. May mga binawi siyang salita tungkol sa nauna niyang sinabi, pero he maintains pa rin yung ibang allegation na corruption sa lower level lang. Hindi naman bali pinaliwanag lang niya kung bakit niya nasabi yung mga bagay na iyon. Para sa Bombo Network News, Bombo Tropio Anwada nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Sa iba pa nating mga balita, kinundina ng mga senador ang pagpatay sa 25 years old na criminology student na si Aldrin Bravante na namatay sa panahon ng initiation rites ng Tau Gamma Fraternity. Sinabi ni Senate President Juan Miguel Zubiri na ang lahat ng mga individual na sangkot sa hazing na nauwi sa pagkamatay ni Bravante ay dapat igugol ang natitirang bahagi ng kanilang buhay sa likod ng rehas o sa kulungan. Nanawagan si Zubiri sa mga otoridad na tiyakin ang pagdakip at mabilis na pag-uusig sa mga nakibahagi sa initiation rites na nagresulta naman sa brutal na pagkamatay ng estudyante. Anya, ang pinakabagong insidente ng karahasan sa fraternity ay kakilakilabot dahil nangyari ito halos 8 buwan lamang pagkatapos na matugunan ang kaso ng 22 years old na si John Matthew Salilig na kalunos-lunos na kamatayan sa pagtanggap ng mga seremonya ng Tau Gamma Fraternity. Hindi bababa sa 12 miyembro ng parehong fraternity ang sinasabing nasa likod ng pagkamatay ni Bravante. Kabilang na ang 6 na nasa kustodiya na ng pulisya. Sa ngayon ay nagpapatuloy pa rin ang isinasagawang malalimang investigasyon ng mga otoridad upang mapanagot ang mga suspect sa naturang hazing. Tinaasa naman ng Philippine Health Insurance Corporation ang inilalaan nitong coverage para sa mga pasyenteng may high-risk pneumonia at inaasahan na magiging ganito na rin ang setup sa iba pang mga karamdaman na kinakailangang tugunan. Parte ito ng programa na nais na maisulong ng Marcos Administration, lalo't ang Department of Health ay nakatuon din ng atensyon sa pagpapalawak ng programa na sasaklawin ng Philippine Health Insurance Corporation. Sa ngayon, may mga aspeto pang pinag-aaralan ng naturang tanggapan na maaari manong maging mas kapaki-pakinabang at ito ay pinag-aaralan at hinihimay na ng kanilang technical working group at may sasapinal sa lalong madaling panahon. Samantala, nilagdaan ng Philippine Postal Corporation at ng Bureau of Customs ang isang Memorandum of Agreement naman na inaasahang magpapabilis sa mga pagpapadala ng mga packages mula sa mga international sources. Ayon nga kay PhilPost Postmaster General Luis Carlos, ang mga parcels na ipinadala sa ibang bansa ay mas mabilis nang makakarating sa kanilang mga tatanggap. Ang kasunduan naman ay inaasahang mag-streamline ng mga proseso ng Bureau of Customs at babaan na rin ang mga gastos sa pagpapadala. Gayon din na mapahusay ang mga hakbang sa seguridad bilang pagsunod sa pagbabawal ng mga ilegal na bagay. Una na nga rito, ang nasabing kasunduan ay magpapalakas din sa pandaigdigang pagganap ng kalakalan ng iba't ibang mga bansa. Dako na tayo mga kabombo sa mga balita sa lalawigan at sapagkat si Pangulong Marcos ay nandun sa Saudi Arabia, may mga panawagan ho ang ilang mga kababayan ho natin na manggagawa na nandun sa shelter dyan naman sa Riyadh, Saudi Arabia. May pag-ulat ang Bombo Radio Butuan. Malaki ang pasasalamat ng mga overseas Filipino workers o OFW sa Riyadh, Saudi Arabia sa Bombo Radio matapos silang tawagan upang matulungan silang mapaabot man lang kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang kanilang kalagayan ngayon na nasa shelter ng mga lalaki sa Philippine Overseas Labor Office o POLO. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Butuan, inihayag ni Bombo International News Correspondent Abdul Aziz Buscaino mula sa Riyadh na posibleng hindi umano alam ni Pangulong Bongbong Marcos ang kanilang kalagayan at karapatan sa naturang bansa kung saan kahit tapos na ang kanilang kontrata ay hindi sila pinapalipat ng ibang kumpanya. Kailangan umanong malaman ng Pangulo ang kanilang kalagayan, lalo na't marami na sa kanila ang nagkakasakita at matatanda na nangangailangan ng medical check-up. Ang pagkakalagay nila sa shelter ay dahil sa pag-aantay kung kailan nila matatanggap ang matagal na nilang gustong makuhang claim mula sa Kingdom of Saudi Arabia matapos na hindi pinapasahod ng kanilang mga employers, pati na ang retirement benefits. Matugunan po lahat po ng pansin po ng mga Filipino migrant workers po natin dito sa Riyadh, lalong-lalo na po yung mga nasa shelter. Dito po sa babae at sa lalaki po. Hindi rin po maganda po yung sitwasyon na wala ka pong trabaho at the same time may pamilya kang binubuhay. So sana po mapansin po nila yung mas nangangailangan po gaya po ng mga Pilipino na walang trabaho. Mula rito sa Bombo Radio Butuana para sa Bombo Network News, ito si Bombo Rulan Hanian nag-uulat para sa number 1, the most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo!
Yung una na hong naipahayag dito sa Bombo Radio Philippines na mula ho sa panig ng Makabayan Black, nakakasuhan daw nila si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Eto, may napili na hong petsa kung kailan isasampa ang naturang grave threat complaint. May pag-ulat ang Bombo Radio Vegan. Nakatakdang isampa ni Representative Franz Castro ng Alliance of Concerned Teachers ang kasong grave threat kontra kay dating Presidente Rodrigo Roa Duterte sa araw ng Miyerkules sa Quezon City matapos nitong pagbantaan ang kanyang buhay dahil sa pagkukwestiyon nito sa confidential funds ni Vice President Sara Duterte. Sa panayam ng Bombo Radyo Vegan kay Castro, seryoso umano ito sa kanyang magiging hakbang dahil anya ay sumusobra na ang dating presidente sa tinatawag na freedom of expression dahil sa kanyang pagsasalita na umano ay kumukontra sa kanyang pamilya. Ayon pa kay Castro na isabay pa umano ang pagbabanta ng dating presidente sa kanyang pagluluksa dahil sa pagkamatay ng kanyang ama. Kaya naman nakaramdam ito ng takot dahil sa pag-aakalang madugo ang pamamaraan ng dating administrasyon. Gayunman, maraming nagkondena sa nasabing hakbang kaya naman nagkaisa ang mga political leaders sa Kamara para sa realignment ng confidential funds na dapat anya ay mailaan sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Matindi na itong ginagawa ni dating Presidente Duterte. Kala niya siguro presidente pa siya at immune siya doon sa suit o sa kaso. Kaya sineryoso natin ito dahil beyond freedom of expression and freedom of speech, sa Wednesday ay magkakaroon na ng filing dito sa Quezon City. Ito ang kaso natin ay grave threat. Napaka-disheartening sa akin dahil October 10 or 11, nasa wake pa ako ng aking tatay ay makatanggap ako ng ganong threat. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Vegan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Maylin Cabanilla para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Sa mga balita pa rin sa labas ng ating lalawigan o mula sa mga lalawigan, itong Matnog Port magdaragdag pa ng mga barko. Habang mga pasahero naman hinikayat na dumaan sa mga alternate route upang maiwasan ang congestion sa papalapit na Halalan at Undas. May pag-uulat ukol dyan ng Bombo Radyo Legazpi. Nakatakdang magdagdag ng Ro-Ro vessel sa Matnog Port sa Sorsogon dahil sa inaasahang pagdagsa ng mga pasahero kaugnay ng papalapit na Halalan na susundan pa ng Undas. Sa kasalukuyan kasi ay nasa 12 mga barko ang bumabiyahe sa Pantalan. Ayon kay Matnog Port Acting Division Manager Achilles Galindez, maliban sa karagdagang mga barko ay nagpalabas na rin sila ng mga alternatibong ruta para sa mga uuwi mula sa Luzon patungong Visayas at Mindanao. Karaniwan kasi na sa Pantalan ng Matnog dumadaan ang mga pasahero patungo sa Visayas at Mindanao. Subalit ayon sa abiso ng Matnog Port, maaaring dumaan ang mga biyahero sa Pantalan ng Castilla sa Sorsogon, Teodoran Port sa Albay at Pasacao Port sa Camarines Sur. Layunin na niya nito na maiwasan ang congestion at hindi na maantala ang biyahe ng mga ito pauwi sa kanilang mga lalawigan. Samantala, sinabi ni Galindez na mahigpit na rin ang seguridad ngayon sa naturang Pantalan at patuloy ang kanilang pakikipag-ugnayan sa Philippine Coast Guard at Maritime Industry Authority upang masigurong ligtas ang mga biyahero. Nga magkakaroon tayo ng dagsa dahil magkakasabay yung barangay and SK elections doon sa Undas naman natin. So, hindi lang po ang Port of Matnog, actually ang ang Pantalan na nag-iisang Pantalan ni PPA na makakarating kayo ng Visayas at Mindanao. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Romela Sakayan Wandas na nag-uulat for the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, sa Basta Radyo, Bombo! Ako naman tayo dyan sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao dahil hindi raw pala mga guro yung aakto ng election duties sa darating na halalang pambarangay. Bakit kaya? Alamin natin yan sa ulat ng Star FM Cotabato. Mahigit 2,000 mga guro sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM ang humiling na mag-excuse muna sa kanilang election duties ngayong darating na barangay at SK election sa October 30. Ito ang kinumpirma ni Commission on Elections BARMM Director Ray Sumalipaw. Anya, nasa 2,100 police officers ang i-deploy sa mga presinto na kapalit sa mga guro sa darating na eleksyon. Dagdag pa nito na nasa mahigit kumulang 1,000
na mga guro ang nag-excuse sa kanilang election duties ay mula sa Lanao del Sur, habang ang iba naman ay mula sa lalawigan ng Maguindanao, Cotabato City at Basilan. As we know that under the Magna Carta, it's voluntary on the part of the teachers to serve for full duties. And for Lanao del Sur, you mentioned about it, it's 1,100 ang kailangan natin from the Philippine National Police who will serve in the PSKE election. And for the entire region, actually, we need around 2,100. They already manifested na and requested na they will not serve. That's 2,100. Kaya nilagyan natin ng PNP for the entire BARM. At mula dito sa Maguindanao, ito si Star DJ Tom ng 93.7 Star FM Cotabato para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Ito mga kabombo, Filipino para-athletes na nagtungo ho sa Guangzhou, China para naman sa nalalapit na Port Asian Para Games. Alamin natin kung kumusta na ang kanilang mga aktibidad. Yan ay nasa pag-uulat ho ng Star FM Dagupan. Matapos ang matagumpay na kampanya ng Filipino athletes sa nagdaang 19th Asian Games, handa na rin ang mga kababayan nating para-athletes na magpakitang gilas para sa bandila ng Pilipinas. Lumipad na patungong Hangzhou, China ang iba't ibang koponan ng Filipino para-athletes para sa nalalapit na 4th Asian Para Games. Kabilang nga rito ang para-taekwondo, para-judo, para-swimming, para-table tennis, para-archery at para-powerlifting. Kabilang sa mga magrepresenta ng Pilipinas ay ang triple gold medalist para swimmer na si Ernie Gawilan, kasama rin ang veteran powerlifter na si Ashel Jinkigion. Sa isang panayam, sinabi naman ng para-athlete na si Ashel Jinkigion na gagawin nila ang lahat para makapasok sa rankings, kung saan nagpasalamat din ito sa kanilang mga taga-suporta. Hirap talagang hindi makapasok sa ranking, kaya todo talaga kami na na kailangan makapasok tayo sa ranking. Unang-una po sa lahat, nagpapasalamat ako sa Philippine Sports Commission na todo suporta talaga sa amin at wala akong masabi. Sa PhilSpada, tumutulong sa amin, sa mga friends ko, families, sa mga supporters. Maraming salamat. Binubuo ng 72 National Para-Athletes ang delegasyon ng Pilipinas at handa na muna silang humakot ng mga medalya at magbigay ng karangalan sa bansa. Yan ang balita mula rito sa 100.7 Star FM Dagupan para sa Bombo Network News. Star DJ Alan nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, sa kabila po ng kalamidad na ating nararanasan at bago tayo magtapos, narito ang Orasyo Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa atin pong Christmas countdown, 66 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Giving gifts for everyone. This Christmas we share.
sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, dali lang. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 3 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpakalagad sa Bombo Anay sa udto sa DUFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Angel Tan. Ang ungka kagang aganan flyover ang most controversial project, big time project diri sa syudad ka probinsya man sa Iloilo ang pagabuksan kuno by next year. So pila na lang kabulan ang inahulat naton diri mga kabombo, next year na ang pamangkot ano nga bulan, ano nga petsa. Kag kun buksan makasigurado na kita bala nga plastado na ni kag way na sang sira-sira, way na sang ano pang huol nga matuga kag tayuyo ng paggamit sa duwa ka mga flyover. I-check naton sa kay Bombo Angel Tan, lakip na sila dring balita niya, may kantanan sa ginauyatan kuno nga mga pruweba kag dokumento nga ipasaka man batok sa kay RD Patron sa Cooperative Development Authority Regional Office 6. Bombo Angel sa mga balita sa Patrol, please come in. Or balita nagikan sa City Hall, please come in. Bombo Cham, nag-report ang Department of Public Works and Highways Region 6 kay former Senator Franklin Drilon nga mahimo na buksan sa publiko ang ungka kag aganan flyover sa tuig 2024. Sa interview sang Bombo Radio kay former Senator Franklin Drilon, iging pahayag nga na istorya niya ang DPWH Region 6 about sa mga flyovers kag gin-report sa iya ang mga status ni kag amo sina ang gina-foresee nga ma-open by August 2024 ining ungka kag aganan flyover. Suno kay Anay Senator Franklin Drilon, ang ungka flyover ma-start ang rectification sa 2024 kay ni budget na ini nga 300 million pesos, pero ang pagkayo sini Bombo Cham after pass sang dinagyang. Ang plano sini sa Christmas kag sa may dinagyang accessible pa ini siya sa mga maagi sa may ungka flyover agod nga ti makabulig bala Bombo Cham sa traffic management kag knowing medyo madamo gid subong nga mga kabombo naton ang ginapaabot nga magwa masulod diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo as the reason why nga makabulig gid ining opening man sang ungka flyover kag ang 300 million pesos na ni Bombo Cham nakasulod ini siya sa budget sang DPWH by 2024. Sanging pamangkot sang ako ni pamangkot naton si Anay Senator Franklin Drilon kung ano ka feasible ining pagbukas sang ungka kag aganan flyover, ginhambal niya nga amo man ina ang ginhambal sa iya sang DPWH Region 6 kagati amo ina ang plano sa bahin sa nasambit abi nga ehensya nga gina-foresee nila nga mabuksan ang duha ka mga flyover aside abi sa kun despite abi sa pila na abi ka mga problema and conflicts abi nga nagtuhaw agud matigayon kung tani nga buksan formally sa publiko ining mga nasambit nga flyover. Yari atong pamatian bala Bombo Cham ang nanging pahayag ni former Senator Franklin Drilon sang aton na interview. At the end of my term, I worked on the funding of 4 flyovers here. One is already finished as we talk today in Haro. The other one in Banduriao, the Aganan River, which has been suspended, not because of anything, but to make sure that the structural shortcomings that they saw in the Ungka flyover would be addressed. The Ungka flyover has already, the rectification for the defective designs are already assured. If I recall correctly, the budget for the rectification of the defects would be about 300 million pesos, which is provided
in this budget, in the budget of 2024. I discussed this with the regional director, and the plan is by August of next year, by August of 2024, these two flyovers will be completed and passable. Today, only the Obuka flyover is partially passable, but I think the plan is we will not commence the rectification until after Dinagyang, in order that the inconvenience caused to the public will be alleviated. So that's the update. That was my conversation, the report to me of the regional director. The whole Christmas and January, it will continue to operate in the way it is operating now. They plan, and again, I want to emphasize that this is the plan of the DPWH. They will close the flyover by after the Dinagyang, so that the inconvenience caused will be mitigated. But it will be finished by August of next year. That's the report to me. I do not know. I am just transmitting to you what they have reported to me. Bomba Cham na batian sang mga kabombo naton si former Senator Franklin Drilon regarding the risk wala to pa. Jelao? Ang pamangkot kay Bomba Cham sa sitwasyon sang Aganan flyover ay malabuot gid man sa August 2024 kag magamit gid man ini siya sang mga kabombo abi naton nga dira nagaagis Hindi mo na silang pamangkot dira. Ang pamangkot sina dira, we thought all the while, as per RD Saniboy Oropel, nga ang magasto sang rectification sang Ungka flyover amo ang International Builders Corporation. Kag ang mga minor constructions or kung anong tawag sila nila i-shoulder sang DPWH. So, ano ning 300 milyones ni? Para na ni sa duha ka flyover or sa ungka lamang ini? Sa ungka gid lamang na Bomba Cham ang rectification niya. All right. Now, kung sa ungka lang ginti, ano plastada sini? Naggadugang naman kita ang pundo iya orang gobyerno, pundo sang mga taxpayer. Amo naman ang ihaplak dira sa kapalpakan sang perfect partnership sang Department of Public Works and Highways kag International Builders Corporation. Ano istoryato ni man? Do ginagawa? Jel? Amo Bomba Cham ang matabo sa mga kabombo naton nga ang budget para sa pagkaayos ng Ungka flyover magahalin ini siya sa budget sang DPWH nga ginapaabot nila by 2024 abi nga mag-aabot, pero initially kung tani Bomba Cham hambal adri sa aton sang DPWH Region 6 nga by the end of the year, possibly November o kung December nga ni, isarado nila ang Ungka flyover liwat kag amo ang pagsugod sang rectification, pero dogin ulo atras nila anay gamay Bomba Cham para kuno nga magamit sa gihapon once nga abi mag-start na ang rush season mga like Christmas sa Dinagyang festival mismo nga maka-alleviate somehow ng traffic management dira sa may area sang Pavilla kag Iloilo City, Bomba Cham. Mas-stroke man tis na mag-amos ni Buboy Angel pinaminsar ba? No? Nagpanalod iya ang nahalitan na nakatugan na sang agoniya halit para sa pumuluyo ang proyekto kung tani nga maka-provide sa convenience in terms of transportation. No? Magluwas sinati. Suyupon naman ang pundo sang gobyerno para lamang ipakayo sa kapalpakan sa mga irresponsable siniiyang mga opisyal sa Department of Public Works and Highways in perfect partnership with International Builders Corporation. Kwarta man gali gyapon sa pulo igasto para ipakayo
Tido nalipat karon iya ang DPWH nga way pagani ma-turnover ni. Subot silingon, yara pa iya karon sa mambal naton warranty period sang kontraktor. Tihaw kam nga bahunos naman kita sa 300 milyones sao? Para ipakayo ni, abi gani anay naton na i-shoulder sang kontraktor nga International Builders Corporation. Ang klase istoryato ni Mando, ay kapurmalando, ginago, do'y nasloaw. Jel? Sakit yan, ibang mo siyang 300 million pesos. 300 million pesos, ti pilaning bilis ang subungaw? 680? 680 ang ano to gani? Ang yaka binales bla? Geotechnical, pila to? 13 to 14 million pesos. 13 to 14 million? Ti mamahamboy na iya sa 1 kabilyon ang gasto sa Ungka flyover lang? Lang ang libang botcham. Iti, amo na ang, kumbaga, duwa lang nakabagay. Kuhaon, gugon ang flyover, o kung ipakaayo, and which is subong ang direksyon, ipakaayo, ining ungka flyover, kaga ti ibang botcham, nakasulod na sa budget for 2024 sang DPWH ang taon naton, kung feasible gid man, ining ginalantaw nila, foresee nila nga August 2024, nga buksan ini siya sa publiko, kag paggamit kung safe gid man dala, bombacham. Alright. Kaga lakit ka lang bombacham no ang update sa bahin sang kooperatiba diri sa may syudad sang Iloilo. Ginkumpirma sang chairman sang ad hoc committee nga may ara sila nakaptan nga ebidensya batok kay Regional Director Nora Patron sang Cooperative Development Authority. Sa interview sang Bombo Radio, si Attorney Joseph Edward Areño sang ad hoc committee Bombacham kag subong isa man sa managdaog nga board of directors, hindi pahayag nga may ara gid kaso para sa Cooperative Development Authority nga nakatalana. So kay Attorney Areño, ginapetrahan nila ang civil and criminal cases para sa mga board of directors kag makabig nga isa sa mga dako nga tikang suno sa natungdan nga nakapatigayon sila sang eleksyon kay Bombacham kumadumduan sa mga kabombo naton. Ang pag-file sang kaso, ginaplanuhan nila nga tingob bilang isa abi ka kooperatiba agud mas mabugat ang gravity sini kag kinahanglan nila anay nga magpatigayon sang eleksyon before nga ti ma-settle ang mga credit committee, collection committee, mga komitiba balabang Bombacham agud mag-function sang maayo ang bilog nga kooperatiba kag sa ginpatigayon ng eleksyon sang nagdigad abi ang nakaboto out of 900 ballots sa abi kag prepare nila 311 kag nag-start sila around 8:30 na gani Bombacham sang aga pero ang ilang call time ni dapat is 9 AM pero sang tion nga to or adlaw nga to gin-prioritize nila ang mga empleyado abi most of them nga nagaobra sa field para makaboto. Isa ini sa pinakauna nga tikang Bombacham agud nga makamat-amat na process ang mga kaso. Ang matabo diri Bombacham sa mga kabombo naton, ang 7 ka mga board of directors na nagdaog subong as is ang ilang posisyon. Pero ang treasurer, ang chairman ng credit committee, kag chairman ng collection committee, i-appoint in sila within the members of co-op pero hindi halin sa mga board of directors, kumbaga Bombacham, kumbaga ma-pick up sila sa miyembro nila sa co-op pero clearly hindi magdubli ang katungdanan sa mga board of directors kag ang general manager na ni i-hire ini siya outside kag hindi miyembro sang co-op kay permanent position ini siya Bombacham. Initially, ginalantaw diri ni Attorney Areño nga ang kwao nila nga chairman sang Committee on Collection amo si Attorney Conyada kaga according diri kay Attorney Areño makabig ini nga fresh start ang pagpatigay nila sang election Bombacham kag agud ma-establish man liwat ang bid trust sang mga miyembro sang co-op sa kooperatiba sang Iloilo City Government. Yari atong kamatian bala Bombacham ang nangin pahayag ni Attorney Joseph Edward Areño sang aton ma-interview. We are looking at both civil, criminal cases, no? Kay in the first place, they have their promissory notes nga pwede ta masukot sila individually. Or if we can file collectively as against all those who are involved sa ginatawag nga pag-release ng loan nga way kaangay. Kag way ka-follow sang
as policy sang cooperativism. They are joint and solidary liability. Well, sa CDA may ara man kami another case that has to be seen. Kami may paper trail man abi mo. But those are things na which we will just tell the media kung ara lang kaso. It means, attorney, may ara papel nga mambanat na bido makadiretso ang accusation, ang ining direct nga ang like Mali Mayor Jerry Trenyas nga do direkta gid nga kwan ki RD Patron, sir. Well, may ara. Manami gani ang support sang LGU including the SP kay napagwa sila resolution nga kag sa collection na dapat i-strictohon ang natawag na salary deduction, which is supposed to be the ideal one, no? Nasunod gid to has to pay kung may utang through salary deduction. Kung di makaya, because of the GAA, may over the counter gina-encourage gid naman. At least 8 million. Oh, of course, kay bisan pa paano, we are strictly following the procedure sa collection. Kagang iban man nga mga board, realize man siguro nga nagbalayad man sila substantially. Bombot siyam na batian sang mga kabombo naton si Attorney Joseph Edward Aremio kag tiyambal niya gani maayong may mga sila katikang ang City Council, Iloilo City Government regarding diri kay kumadumduman sa mga kabombo naton sang damlagid lamang sila ka mga resolution ang ipasar diri sa City Council nga nagamando sa application sang tripartite agreement ni Balabang Bocham nga dapat automatically buhinan ang sweldo sang mga miyembro sang co-op sa ilang utang and subong na exercise gid sang maayos. The reason why naglabot na sa around 8 million pesos ang nakolekta nila kung nasukot nila nga utang and ginalantaw pagid nila nga madugangan pagid ini as time goes by with the creation abi sang board of directors kag mga komitiba man sang Iloilo City Government Employees Multi-Purpose Cooperative sa mga kabombo naton. Sige. Ini si Bombo Angel si Childertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Angel Tan. Ibuhin automatic sa sweldo sa mga miyembro sang kooperatiba tapos kawaton sa mga opiser sang kooperatiba. Oh, anong assurance mahatag niyo sa mga miyembro dira nga hindi na matabo kasubong sini? Sa mga bago sini makatapo sang board of directors? Oh. Makambal kita sila amo banwa kon ang mga natumod to nga may responsable sa sining mismanagement kag kung ano makita na diferensya dira, no? Mga pagpalapaw sang mga papilis dira kag padihot sakaan kaso. Oh, para nga from time to time may itudlo kita blang nga implo o kita mo siya mo niyo, kita mo siya mo to, kinasuhan, priso. Oh, ti mga wat ka pa da. Oh, do sa mo sila blang. Just like man sa problema diri sa may Ungka flyover, could you imagine another 300 million pesos magagikan sa bulsa or magagikan iya sa pondo sang gobyerno halin sa kwarta sang pumuluyo sa mga taxpayer. Tilang tawaman bala sa aton sino mga kabombo. Ginatudlo nila ang United UCTP to bla, United Contractor so on and so forth to nga amo kuno ang balasulon kay palpak kunong ila sini iyang pagpatigayon sang pagtakos to sang pinaka-depth kung dito malabot ang tig-atom la adira sa may Ungka flyover. Oh. Ti may mga kasubong na sila nga kapalpakan pero it seems nga why sa may gina tudlo iyang accountable or why may nag-ako sang accountable sang accountability rather. Oh. Daw kasubong ang tanan nagapamayong nagapangurumbot kag subong, kita nyo kay may pundo na, pinunduhan na sang Department of Public Works and Highways, nagaguluwa na sila, pakita-kita na sila.
Pero sa tong chimpo iya nga grabing problema, grabing agoniya sang mga motorista dira. Kita mo sila? Why gid? No? Makabulisit nga sahi karon sang view kag impormasyon nga aton sini mabaton nga we thought all the while sa aton sini makabumbo sandigman sa kun anong ginbuyan nga statement ni Director Oropel, and I do believe si Director Oropel naga-relay man lang sa kun anong ginistoryahan nila. Oh. Ti sobra-sobra naman na iya nga mga minor civil works, should I say, nga mag-cost gid sang 300 million pesos. Kaya hambal sa aton, di ba, tandaan nyo to, banwa. Ang repair, ang rectification, i-shoulder sang kontraktor. Sa aton sini nga mga kabombo. Di ko ni shoulder na sang kontraktor sa aton sini matag palamati, amo nang ginalibugan sang ulo naton, minor civil works iya sang DPWH, magakos gid sang 300 million pesos. Sumot silingon, sa malipot nga pulong, ipaabaga naman iya sa taxpayer, sa pondo sang gobyerno, sa aton sini mga kabombo, ang pagpakayo sang baldog nga ungka flyover. Diba? Di kaluluoy kita iya. Kita lang permi mapamasan sang katuntuhan kapalpakan sa mga tao sa gobyerno. Ipalukdo lang iya sa taxpayer. Ipalukdo lang iya sa ordinaryo nga mga Juan de la Cruz. Nantawa man lang sitwasyon. Bisan diin ka lang magliso, bunuon ka sang tax. Ti mayo kung tani kung may konswilo, di bubo ka man bla. Mamaka okay lang. Okay lang. Bisan tagpila pa na kaporsyento, ibuhin nila sa akon sini nga pinangabudlayan through tax. Okay lang, why problema? Ang importante may kita nga miura. Galing ting kita naton nga miura in hotel. May miura gin man in hotel, inusikan lang pundo sa gobyerno. Karon ingos naman. Kwarta man gyapon sang pumuluyo ang gamiton para ipakayo. Di why the accountability ang UCTP? Why the accountability ang Central Office? Why accountability dira ang International Builders Corporation? Why accountability dira sa Department of Public Works and Highways Regional Office 6? Sa mga previous officers? Ti ginago nga klase sang sistema ni aton. Ginabulay og kita sang mga tao sa gobyerno. Way pulos. Amo sinabanwa nga gaigod kita diri iya sa pungsod Pilipinas sa kun ano man nga kayuhan ang kuntani tinutuyo kag most probably kung eksakto lang pamalakad sang mga previous government official ikunti tani nung nag-ayu-ayuhan man kita subong galing kitiway. Duwala na kita iya sang may gina-forsi nga kaayuhan pa para iya sa mga pumuluy sa pungsod Pilipinas. Ang gina-forsi lang nato kaayuhan sa aton bulsa. Kaayuhan sang ila bulsa.
Yamakon mo, 300 million pesos. Pilayahan ka sa ako bugas na. Oh. Kung ibulig ta sa mga mas nagakinahangla na kung ang tinutuyo naton is food sufficiency, pilayahan ka mga mangungubang mabuligan sila. Lawi guro dangatan sila kagya madamo panigurado ang produkto nga ma-produce sila nila. Pero doon sa way lang. Sa aton sila makabumbo. Pwede naton mapaanggid ni sa Chris. Kung dumamo itong kapon, may nadakpan nga nagapang rituke. Ang istorya sa aton sila makabumbo, musli. Parituke ka ilong. Karon, after 1 week, banog ilong mo. Balik ka to siya. Hambalo niya ka, siya hindi. Inom-im nilang isang bulongo. Kaga timbangon ta, di nang nagahubagaw sa wala. Titimbangon ta sto, injeksyonan ta na. Pero bayad ka galing. Tinoma mo sila, guwasa nga ang flyover. Baldog ang pag-ubra, anay kinagreklamo ang nagagamit sa aton sila makabombo, apektado mga pumuluyo, inutil ang transportasyon. Hindi ipakayo nyo lang liwat, gasto naman kamuda. Kamuda ya pa kayo. Kung tiwat sinanggo, kung ang ambal pa sa niya, kilala ko nga Ilonggo philosopher. Siya what sinanggo? Di ka batas pa kamusna badwa? Sus Maria kagusit. Pero ang pamangkot, kutob sa mga tao, mga opisyal, kung sino man da, basta may makonect lang naton sa Ongka flyover. Halin abis babaw to pagkantos dalom dre. May guya pa kamo ipakita sa mga Ilonggo. Hindi naman lipod sa balon nyo, abot na naman na kung anong plastada na. Kung nga nagamunang sitwasyon sa Ongka flyover. May guya pang mo ipakita sa mon. Mga patay huya kamo. 31 minutos na kaligad sa takna siningalaw na. Pagbalik ta, dugang ang mga balita kag impormasyon diri sa palatuntunan na bumbuanay sa udto. Ang pamilya sa Pinay OFW nga napatay dito sa Israel nagapangabay nga mapadasig ang pagpauli diri sa nga bangkay kag ang provincial government nagpahayag nga maghatag sila sang bulig sa pamilya sang nalisdan ining napatay itong taga-Banwa sang Maasin sa kinagamo iya dito sa may Israel. Balikan natin ini matapos sa bilang importante nga mga panumdum. Oras na. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos.
Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for October 15 to 21, 2023. Ang binhi band liwat nga nagapang-agda sa inyo, agud updan sila sa 2 ka oras kag 30 minutos nga rock show sa sininga weekend sa Concert at the Plaza, Rocking Your Way sa Oktubre 21, Sabado, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tiyon sa musical show, napuro ka mga Plazuela de Iloilo Mags, kag iban pa ang iga-paraffle para sa mga suki sang Plazuela de Iloilo sa Oktubre 22, Domingo. Imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa mga adlaw sa La Tolda alas 11 sang aga. Sa tiyon sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga tudloan niya kita kung paano mahanda sang maayo ang aton kaugalingon sa highly anticipated nga El Nino. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Vote 2023. Abangan ang coverage ng Bombo Radio at Star FM sa Oktubre 30. Ang pagpili ng mga bagong opisyal sa barangay at sangguniang kabataan. The Vote 2023. Ito ay isang serbisyo publiko mula sa inyong #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines at ng Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Basta Radio Bombo! Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ining mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tao. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas.
Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabatan sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Sunog kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ili. Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 41 minutos sa kaligad sa tak ng alauna. Balik sa Bombo Anay sa Odto, Kaupod sa Gyapon, Bombo Siyama, Blanco, Hover. Balikang tang linya ni Bombo Peter Jan Bayas ka direktamente sa Banwa sang Maasin. Kaya ang pamilya sang Pinayo FW nga napatay dito iya sa Israel ulihing na kumpirmar nga ini siya ang ginbawian sang kabuhi na nagapangabay mga mapadasig kuno mapauli ang bangkay sang ila sini nga himata kag damo gali ni sang nagasalig sa iya no? Sa aton sini nga mga kabumbo kay damo man ni siya sa mga ginapang buligan nga iya sini nga mga himata pinagi abi sa pag-eskwela no? Kag iban pa nga mga sahi isang bulig dira no ginakabig man nga siya ang ginadalaganan ni sang iya sini nga mga himata pananglitan iya nga mayara sang problema pinansyal dirabi sa aton sini karon nga mga kabombo kag ang provincial government nagpagwa man rin sang statement nga mag-extend sila sang bulig no sa pamilya sang sining Pinay OFW Ilonggo OFW nga ginbawian gid sang kabuhi ito tigin
sa ano gini sa kuno ko magsalado sa una gining adlaw sa pag-strike to sang mga Hamas. Oh. Nagpakituoy pa siya nga hindi lang pag tandugon ang iya sining employer nga tigulang masobra 90 anyos ang edad. Ti sa baylo siya kag ang mga kabataan sang iya sining employer amo to yang pinampatay sining mga Hamas militants. Sa aton sini karon nga mga kauturan tuman gid ang kasubo karon sa bahin sang pamilya nga mahibaluan nga ini siya ang isa sa mga nalakip diri sa mga linibo nga napatay sa kapintas sa kamot sang kapintas sang Hamas militants. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 43 minutos na ang nakaligad karon sa takna sining launa driman sa palatuntunan Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby kay check naton ang linya ni Bombo Peter Jan Bayaska sa dugang sining mga balita may kantanan sa sining Pinay OFW kun ining Ilongga OFW nga taga Banwa iya sang maasin Iloilo, ang Iloy Siniti perti man ang kasubo toy, do sa ano lang madula sa imo sining anak sa hindi maayo sining pamagi, although ngati ang tanan sining kamatayon ang makabig hindi man maayo, but ang realidad dira gigita sini padulong pero sa amo sini nga ugada masakit man niya batyagon nga ginpatay ang imo sini nga himata sa aton sini karon nga mga kabombo. Standby i-check na naton aranes Bombo PJB. Si Bombo Lindsay na lang kung wala si Bombo PJB. Para nga drodritso kita kay lipot lang na naton sini nga tiyempo diri sa bumuanay sudto. Ikinanglan ni maximize ta kag tanan sini naton nga mga balita diri karon. Dapat i-plastar naton ini sa aton sini karon iya nga pagpangalagad diri karon sa Bumbuhanay sa udto. Oras 44 minutos ang nakaligad sa takna sini nga launa sa pagpalayag sang Bumbuhanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Ang provincial government tiwiling man kuno mag-extend sang bulig para iya sa pamilya nga nailo sa sining kamatayon sang Ilongga overseas Filipino worker nga didto iya karon nagtrabaho sa Israel. Check naton si Bombolins sa iya sining follow-up report. Bombolins sa report, please come in. Nagalaom si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nga wala na sang may madulaan pa bombotsyam sang kabuhi sa nagapadayon nga tensyon sa tunga sang Israel kag Hamas sa diin isa sa mga napatay amo ang tumandok sang maasin Iloilo nga isa ka caregiver. Una nga ginpahayag sa pagpakigangot manaton sa aton nga Bombo International Correspondent direkta sa Israel nga si Judeline Pulmones pakaisa sang biktima nga si Grace Prodigo Cabrera. Ginsulod sang Hamas ang ginatiniran sang Ilongga OFW upod ang iyang ginabantayan nga tigulang bangod isa ini kay caregiver. Ginapahayag na naghingyo ni mismo si Cabrera sa mga Hamas na hindi na yabombot siyang pagpadalahigon ang tigulang bangod na budlayan na inya maglakat mahina na kaya nagakinahanglan sang bulong. Dito kaginbilin sang Hamas ang ining tigulang kagindala naman si Cabrera tugtob naging kumpirma sang Overseas Workers Welfare Administration o kun OWA kag sang Philippine Embassy nga patay na ang OFW. Sa pagpakigangot naton kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr., iyagin pahayag na timagahatagid sang bulig ang provincial government. Mayara sang standard nga financial assistance ang Iloilo Provincial Government kung mayara sang casualty dugang padari niya. Posible nga pahayag niya nga magahimo sang adjustment lang ang provincial government sa assistance kag ihatag ang tanan nga pwede nga mabulig sa pamilya. Kag nagaplano man ang gobernador nga magbisita sa pamilya Prodigo sa may Banwa sang Maasin. Yari bala aton pamatian ang pagpahayag ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Of course, we have already spoken with the family and we are ready to give assistance to the family if
ever that happens. Because we have a casualty, we are preparing. Nagabuligay kita sa banwa naton, knowing kung sino ang may mga Ilonggo bala kita sa Israel. Kag again gin reverse naton. So daw problema nga reverse contact tracing naton. We will start with sa barangay. Ginayo naton ang aton nga mga munisipyo to connect sa mga barangay kapitan naton, radyohan nyo mamangkuton may kasimanwa kamuda sa Israel. So this is what we gathered. And there are cases, there are reports that we continue to validate right now. I-develop natin kung ang the next step is that may mapuli bala sinadira sa aton na may mga movements kita dito nga nabalan pero gina-validate pa natin. No? So, ang total natin, we have 207 based on our... Again, ang ini nga data, we continue to work with the Department of Migrant Workers and the Overseas Workers Welfare Administration. We have 207. Again, the source is halini sa Dalom, ha? Halini sa Dalom. Then we validate. That's what we do. Sir, follow up sa OFW, bali aside from maasin, reports or informations also nga may ara sa Haniway, nakalabotan sa Imugov. Yes, but what ano ni siya, which one in Haniway nga, di ba? Kiti significant na siya kung may natabo to sa Kasimanwa. Natin tigikadamo sa aton ara man lang kagway man nagulag pa. Di ba? Hindi man kinanglan. So let me check ano ni siya nga case sa Haniway. Kiti I think we have gin-evacuate. Validated to another area. So significant na from the Gaza Strip in evacuate. So nakagwa na siya sa Gaza Strip. Ang aton nga kasi manwa nga taga-Haniway na. Pero ang mga specific bulig ko sa province, ano mga... Di sa subuti, depende. Halimbawa, kung may casualty kita, of course, balanta ka anong bulig naton. Diba? Tiwai patakbalo ko anong to follow. Mapuli sila, di madulaan sila to trabaho. And we will work with the OWA and the Department of Migrant Workers on that. Pero again, basically, the operation ng bulig naton to find out kung sino sila, magabulig kita connect sa ilang mga pamilya sa Israel, kagabulig man kita sila connect with the national government agencies. But magluwas sa Sinagov, may financial assistance bala nga ma-expect ang family from the provincial government? It depends on what kind of financial assistance. Kung live, kung work related, inaaya i-plastar pa natin kung anong pwede. Again, liwaton ko, lain niya kung casualty, tibalanta. So kung casualty go, mga pila ang... Mayari kita sinade standard na ginabulig, then we can make adjustments. Pero saan ginihimo natin. Ang amount lang, hindi ready sa akong subo. Pero may standard kita ginabulig. Pero sa mga ginabulig natin sa una, kung may mga disaster, ginabuligan, kita nga nabiktima sa mga disaster, sa mga kalamidad. Ang tanan, nga mabulig, imuon naman. We cannot just say na kung hindi pa kita preparado, kung hindi pa plastado. But definitely the Operation Bulig Ilonggo will prepare kung ano ang mga assistance kung bubulig natin sa mga kasimanwa natin. Tanawan natin kung ano ang mga problema nga maabot. So, diba, we have one casualty. So, tani wala na. Nabatian Bombotsam si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. So padayon padari ang pagtipon man sa number of OFWs sa bahin sa probinsya sa Iloilo kag di amo na ang ginahimo nga pagpaninguha man sa provincial government nga ti manduan man ang tagsa ka mga banwa na tsakeron gid sa mga barangay kun may ara sa mga kasimanwa pa naton mga Ilonggos na ti ara sa gihapon didto sa may Israel. Pero ti ginalantaw dari ang record lang abi sang provincial government 207 ka mga overseas Filipino workers nga ara didto sa may Israel kag wala pa sila ya Bombotsam nakabato no sang request abi sa mga sa mga OFWs naton nga may ara abi sa
silang luyag nga magpauli diri sa may pungsod Pilipinas. So pero if in case nga may ara gid man kung may ara sang magpabutyag, handa man nga magbulig ang provincial government in coordination sa mga concerned agencies, kaangay na lang sa Department of Migrant Workers, sa aton nga OWA kag sa bahin sa Department of Foreign Affairs kag iban pagid Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Lindsay sa imo siniiyang follow-up report. Di makaluluoy man ining nasambit karon niya nga biktima, kaya tinutuyo yaman lang kung tani sini magtrabaho dito. Suno pagani sa iya sini nga iloy nga si Baterna. Sinya ti daad wala lang nila yagin akon sini nga bata kay way man to siya sa sala. No, nagkanto man lang to siya para nga magtrabaho, nga ginaulikdan niya ding mga pamilya nga nabilin iya sa Iloilo, nga matagan sang mayo nga puturo ang mga bruligan niya sini nga mga hinablos de. Kag kami bilang nga mga pamilya niya pinatay gid siya. Sa aton sini nga mga kabumbo di maabot ginang tsimpo nga ginatawag sini bala nga kon ila subong ato naman sa sunod no, sa aton sini nga kabumbo, no, do kung pwede pa lang pangmuyuan mo nga kung ini sila ang magtalalaliwan, no, dito lang sila madirikta tanan sa dito sila madirikta tanan sa impierno bla. Tapos litsonon sila ni taning to. Sus Maria kagusip po. Muna nagapalabot man sang upod sa kalisod, no, ang Bombo Radio sa pamilya sining nagtaliwan nga overseas Filipino worker dito iya sa may Israel. 5 minutos ang nabilin antes kita magdangat sa takna sining alas 2. Uli nga report check ta si Bombo Ronel Brabanzos. Sa aton sining mga kabombo Bombo Ronel Brabanzo. Inimay kantanan sa mga opinyon nga ginpabutyag sang mga pumuluyo sa mga botante. Sige nila, matuno na namon ang kwarta. Pero ang pilion namon yung kandidato, ang gusto nga kandidato. Isang 2019 elections? 20. Amo man ang ambal sa kadamaan sa ton. Batunon ta lang kwarta, ka gusto nga kandidato ton butuon. Gusto nga kandidato binuto nyo. Paminsari biliwat, balik-balik be. Bombo Ronel sa report, please come in. Kitaan na Bombo Cham ang pila ka mga tarpaulin sa kandidato sa pila ka parte sa syudad sang Iloilo, specifically diri sa Barangay East Baluarte, Molo, Iloilo City. Mablaan nga nagsugod ang campaign period sa Barangay and Sangguniang Kabataan election gahapon nga adlaw kag magatakop sa October 28. Apang may pila ka mga botante ang nakipagbahin sa ila sentimento kung ano klase nga kandidato ang gusto nga magapungko sa ila barangay. Sa interview sa Bombo Radio Iloilo sa isa ka botante dito sa Barangay East Baluarte, Molo, iyagin pakigbahin nga kung may maghatag sa pagbakal sa boto, batunon lang kag butohon Bombo Cham, no, ang kandidato hihila na mutad. Gin-encourage man ang mga media nga makipigbahin sa ila barangay para mahibulan gid yon ang mga gapamakala boto Bombo Cham. Didugang man gani itatay nga tatlo diri ang magapadlagan sa ila nga barangay sa pagkakapitan. Apang isa ang nagconcede kag ginhatag na lamang ang kuno ang iya suporta isa man sa mga kapitan Bombo Cham, no, nga nagapapili. So naman sa iya wala siya nagpasugot nga butangan ng iya nga pader bangod gusto niya lang maging neutral sa eleksyon kay masami kuno nga magahod ang eleksyon sa ila barangay. Sa dugang nga detalye aton bala pamatian ang sentimento sa isa ka botante diri sa Barangay East Baluarte, Molo, Iloilo City. Ang masiling ko lang ang mga pamuluyo, bato na lang nyo ang kwarta, islod sa bulsa, buto ang bluton nyo, isalot sa baluta. Amula na. Ang mayo lang da mabinuligon bro tani. Ako dya ko nagbakal ali sa kuda way kuya nagbaton sa kwarta nila niya. Kagway man nag-offer sa akon. Maran ko na yung mga bakal-bakal na sang buto. Wala na pulos. Kay kunong bakal sang buto, way di mayo na. May nakuno-kuno pero ay pamanas nga confirm. Ti kun kamo nga mga media sa before sa eleksyon kadto ka mo di kag mag-verify kung bala matuod kay iba ni ginoring-horing lang picturean ko nila pero ti pag ara gana ni wayman pero tani kamo mga media kamo na lang maglibot dire kag
magtanaw. Amula na. Kay sigurado mamakal na ibande. Ate, gilang, amula na. Thank you. Inyo nabatian ang sentimento sa isa ka botante sa barangay East Baluarte Gintagaan Molo, mo kalingawan. Iloilo City. Gintagaan mo kalingawan sa imo interview Bombo Ronel ba? Ginahatagan niya pagkita no, Bombo Cham, no? Oh, sa 180 ka barangay, ilalang ya barangay kantuan kag bantayan kung may vote buying. Pagabantayan ko no kay Ti, syempre hindi daw ko no ang manami. Kag nagalaptan na dito Bombo Cham ang pinaman kapag bakal sang boto suno man na sa iya no. Pero ini Amo gani nang ambal sang Comelec nga dapat mangin vigilante kita. Nga, hindi lang yan naton pagsalig sa kung sino dira kay titagsa sa aton may individual responsibility. Kung gusto mo nga matap na ang vote buying, no, kag kung may ideya ka kung sino ang naga-vote buying, vote selling, bantayan mo. Subong ti advance naman ang sino pa daw sang Y cellphone di kamera, bayaw kamot kibaklan ko karon. Si Tita Reds. Titanan kita may amo naman na may cellphone di kamera naman picturean mo padala mo din mo radyo o kung sa padala mo direkta sa Comelec. Kay ti sa aton sinimatag palamati although nga makahambal naton nga kabahin sang responsibilidad sa makatapo sa media ang magbuyagyag sang mga anomalya kag kung ano ang mga malain sini nga hilikoton, partikularmente ang vote buying kag vote selling. Pero sa gihapon nagasanding kita sa mga impormasyon sa mga pumuluyo nga ginapalabot diri sa aton. Ti tagsa-tagsa sa aton may ara sang ginatawag nga individual responsibility. Kung gusto mo matap na ang vote buying, kung gusto mo nga ma-overhaul ang sistema sang pagbinutuhay o sistema sang pamulitika diri sa pungsod Pilipinas, nagakadapat nga titagsa-tagsa sa aton magpaninguha nga matapna tanani ang mga kinaandan ukon ang mga traditional ba lang nga ginahimo sa mga politiko, no? Tilakip naman ang mga traditional politisyan nga dapat madula na nisla. Bombo Ronel? Amo na ginasiling Bombo Cham no, may passage of communication kita. Nga ang citizen mismo karong tani no, sila ni ang primary source of information naton kung sa dili kita makuha sang ilasang source sang information kay ini ang aton igabuyagyag kag ni iga-verify Bombo Cham no, kag ti para man mabalaan kung matuod bala or hindi Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Ronel Palencia Brabanzo para sa the number one most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Ronel sa imo siniyang follow-up report. Sa mga kabombo naton dira, amo nang isa sa mga makabigman naton nga ti permi lamang nagakapalagyo or wala hindi ma-materialize ang paggatapda sa sining vote buying. Kay ti may makita ka dira nga vote buying, tawagan mo pulis. Tawag ka sa media. Pag-abot sang pulis, pag-abot sa media, tapos ng transaksyon? Di ba? Pero kung ikaw bilang isa iya ka citizen sang syudad sang Iloilo, kung sa diin ka man nga bahin iya sang syudad or probinsya sang Iloilo, kagusto ni mo umpisahan nga bag-uhon ining lutakon kag lunangon sini nga sistema sang pamulitika, sa aton sini magkabubuti umpisahi pinagi sa pagpangisog dira, kuai isang video, kuai isang picture para nga maibidensya ka kag ang inang klaro man bla para nga hindi na sila makabalibad. Sa aton sini magkabumbo sugid lang na ang mga may moto nga patay kung patay basta deny. Tiya bisa ano mo pa ka bisan ano mo pa ka deny kung athag-athag arang imo sining atsura, ti mano ka pa bi. Hindi bla? Salay na naya nga bagay ang patay kung patay basta deny lain naman naya. Pero kung madakpan ka sa mga vote buying bala kang ginatawag naton, no? Dumduman ko naman ang kilala ko dayon. Sa aton sini mga kabom. Una, seriously speaking, kung gusto mo may pagbago, umpisahi, no, kay ti imo man ina, tagsa-tagsa sa aton mayara sang
responsibilidad nga makapaumpisa, no? Sa aton sino makabombo sang pagbag-o sa sistema nga ti luyag na naton nga talikdan. Lang rin naton sini nga tiyempo iban nga mga balita bantayan sa iban Cinema News and Public Affairs program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Inis Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for October 15 to 21, 2023. Ang binhi band liwat nga nagapang-agda sa inyo agud updan sila sa 2 ka oras kag 30 minutos nga rock show sa siningang weekend sa Concert at the Plaza, Rocking Your Way sa Oktubre 21, Sabado, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga Plazuela de Iloilo Mags kag iban pa ang iga-paraffle para sa mga suki sang Plazuela de Iloilo sa Oktubre 22, Domingo. Imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa mga adlaw sa La Tolda alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga tudloan niya kita kung paano mahanda sang maayo ang aton kaugalingon sa highly anticipated nga El Nino. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Nagbabalik ang event na malaki ang tulong sa panahon na may iba't ibang pangangailangan ng dugo. Dugong Bombo 2023. Dugong Bombo! Sa November 18, ngayong taon, simultaneously in 24 key cities nationwide. Pwede kayong makatulong sa pamamagitan ng pag-donate ng dugo para sa nangangailangan. Nananawagan kami sa mga individual at mga organisasyon na magpalista na sa pinakamalapit na Bombo Radio o Star FM station. Dugong Bombo 2023. Dugong Bombo! Mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country. At ng Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Basta Radio Bombo! Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon,
Amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ay importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3 Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Pa Radio Bombo! Mayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo, ini si Tita Regine. Welcome na sa kahapon lamang program. Check naton ang atong Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Mga kabombo, it is now 66 days to go before Christmas. 66 dias na lang, kag Pasko na. Lawig-lawig pa man nga mga inadlaw para sa ating preparasyon. But anyway, as of today, mga kabombo, I am sure kalabanan na sa inyo dira, nakapagawa na sa inyo mga Christmas trees, sa inyo mga Christmas decors. Pero halong-halong kita ha sa mga Christmas lights ng ating gamiton. And be sure nga super safe ang ina nga mga Christmas lights. Early pa, mabutan sa Christmas lights and mahal daan kuryente. Anyway, sa nga hapon, ari na magita sa pagdulong sa inyo sa ating ginakalingawan, ng mga kasaysayan. Nagikan sa ating mga ukod ng mga letter senders. Thank you very much, Gid. Kumusta ka mo dira? May mga letter senders kita, may mga KLP lovers kita nga nagapadalagan para sa sining barangay elections. Good luck, Gid, sa inyo, ha? And sa iban dira, nakampanyahan na kamo, may ara na kamo, naka-makeup na kamo sang mind nyo, sinong inyo nga mga set of officers nga luyag nga butuhon para sa sining nga election. Sige, isip-isip ha, kag isip-isip gid sang maayo. This is Tita Regine once again, and ready na kita to give you our
stories para sa sininga hapon, pero sa wala pa, imbitar ko gid ang tanan nga magpadala kag mag-join diri sa KLP. Ipadala na ang inyong mga kasaysayan, especially if tapos na. So i-email nyo na sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Hari na, naghulat ng akong nga sangay, si Regine Talk, for her song, Mahal Ka ng Mahal Ko from the Bombo Music Festival. Good afternoon, everyone, and welcome sa KLP. Sinta, kumusta ka na? Matagal na rin tayong tinagkikita. Sinta, ba't ka nawala? Nawala bigla na parang wala. Balang araw tayo makikita muli, tatandaan ng bawat sandali. Alaala'y hirap limutin, mga salitang binitawan mo sa'kin sa iyong bagong minamahal. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha, saya, swerte mo. Ang swerte mo, mahal ka ng mahal ko. Isa pang pagkakataon, isang segundo, isang minuto, isang segundo, isang minuto. Pwede bang itigil ang panahon na di balik ang ating kahapon? Alaala'y hirap limutin, mga salitang binitawan mo sa'kin sa iyong bagong minamahal. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha, saya, swerte mo. Ang swerte mo, mahal ka ng mahal ko. Sana wala ako. Bakit ba iniwan mag-isa? Naturugo ang puso ko sa tuwing makita kang kasama siya. Nagmumukha na akong tanga. Huwag sanang kalimutan ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka wala. Huwag sanang mapalitan ng luha, saya, swerte mo. Ang swerte mo, mahal ka ng mahal ko. Mahal ka ng mahal ko. Sa'yo bagong minamahal. Mahal ka ng mahal ko. Regine Talk, composer and at the same time isa man sa mga interpreters.
Mga kabomba, welcome sa Liwat. 16 minutes after 2 o'clock na, ready na kamudira, nakapwesto na kamuda, komportable na kamo, kay masugod na ako basa. Sang una nga sulat naton, requested October 20 na yung basahon from NB, sang probinsya, sang Iloilo. My dear, Tita Regine. A pleasant afternoon to everyone, especially sa Imutita, all staff and members of Bombo Radio Iloilo and Bombo Radio Philippines, my fellow active listeners and lovers of KLP. Tita Regine, nadumduman ko ang akon nga long service sa teaching enabled me nga mag-attend sa damo nga mga seminar workshops for innovation and improvement of our teaching strategy. One of them, which I could never forget, amo ining isa ka bulan nga SEDP or Secondary Education Development Program seminar workshop, both for public and private high school teachers. Day 1, amo ang opening sa program kung sa diin ang tanan nga mga delegates nagikan sa nagkalain-lain nga mga eskwelahan gin-welcome, kagin-introduce, tapos ginsundan sang orientation ka-grouping sa mga delegates. Ang mga delegates gingrupo by year levels. So, first year, second year, third year, and fourth year. Since ako, nagatudlo ako English subjects sa fourth year, so nag-join ako sa senior group. 20 kami tanan, kaginpili namon ang amon nga chairperson, si Mrs. H, ang iyang assistant, si Mrs. S, kagang secretary, si Ms. R, para nga mag-jot down sa among nga daily activities, samtang ang remaining 17 tanan mga members. So ang kada grupo may trainer para nga maghatag sang lecture nga ginasundan nini sang workshop kag sang evaluation. Kanami man kay well organized ang pagpasunod, madasig, kag mahapos maintindihan. It was very participative that everybody was busy para sa amo nga workshop. Trabaho gid, followed by an evaluation, oral or written. Ang amon nga mga outputs criticize, whether good, very good, needs improvement, sang amon nga trainer. So, it was enjoyable, apang very challenging. Kay kinahanglan, alert, alive, and enthusiastic gid ikaw. Kung hindi namon matapos ang activity for the day, gina-continue namon ini the following day until nga matapos ini. Kaano-ano, mantimo, Tita Regine, nga daw balik eskwela lang kami. Actually, went through gid kami sa tatlo ka mga components nga involved sa teaching English, phonetics and speech improvement, grammar and composition, and reading and literature. So a day before ang amon nga closing ceremony or closing program, ang kada year level kinahanglan nga mag-present sang class demo on each component. So, nagpili kami, tatlo ka mga presenters sa amon nga grupo. Si Mrs. T nag-present sang phonetics and speech improvement. Si Miss B, yours truly, nag-present grammar and composition. Kaya si Mrs. H, ang amon nga chairperson, nag-present reading and literature. Since wala kami ginpahibalo, nga magdala kami sang amon kaugalingon nga teaching materials, ang sa akon, gin-prefer ko nga mag-present sang very simple lesson, particularly sa numbers of nouns only, the singular and plural nouns. Apang prior sa presentation sa among nga lesson proper, gin-review ko ang class sa nouns as namers, names of persons,
places, and things. So I wrote an example sentence sa board para nga i-pick out nila ang nouns and I asked them the number. So if it was one or more than one. Example, Anna reads her books in the room. Okay, do you have nouns in that sentence? Yes. How many? 3. Ano ini sila? Anna, books, room. How many Annas do you have in the sentence? So only one. So how many books did you read? More than one. So how many places where she read her books? Isa lang, only one. So when the noun is only one, that is singular in number. When the noun is more than one, that is plural in number. Tapos gin-open ko ang curtain sang chalkboard kung sa diin nagsulat ako sang verse as a springboard. If the plural of key is keys, why the plural of lady is ladies? If the plural of bamboo is bamboos, why the plural of tomato is tomatoes? If the plural of child is children, why the plural of child, wait lang, naglukso ako nga mata. If the plural of ox is oxen, why the plural of child is children? So, the students underwent a brainstorming. They made a comparison and gave the difference guided sa nga teacher's questions until they finally stated the rules in their own words. So, ang amo sina nga kind of lesson presentation in English grammar was more retentive sang sa traditional method when the rules were stated ahead, followed by the examples. Pado teacher lang ako ba? So, during the class demonstration, when one in the group demonstrated the lesson, bali ang tanan no nga mga members acted as students. So there were critics who observed the presentation of the lesson kag nagahatag sang ilang nga evaluation. During the closing program, kada year level gahatag sang number. So the assistant secretary sang DepEd was the distinguished guest nga nag-deliver sang iyang inspiring message sa mga delegates. Ang programa was highlighted sang awarding of certificates of recognition to the delegates who did their outstanding class demonstration. Hasta nga nakibot gid ako katama tita. So waay mo bala gina-expectar nga matawag ang imong ngalan nga isa ka man sa mga awardees. Kag puwerte man ang akong kakulba nga nagsaka sa stage. Then, ang distribution of certificates of attendance to the delegates was given before the closing remarks. It was a successful, very fruitful, and memorable nga regional summer seminar workshop nga gin-sponsor sang DepEd. So after sa closing ceremony, alas 5 sang hapon, nagbalalik kami sa amon nga quarter. Naghinugyaw ang akon mga upod pag-congratulate sa akon nga nakakuha man ang amon grupo sang award. Pero si Mrs. H nga amon nga chairperson nagakinusamod nga nagakumod-kumod kay dili daw fair ang pag-recognize ang mga awardees. Waay gid sa amon sang may nagtingog. Namati lang kami. So nauna ako. Nag-expect siguro siya sa amon grupo nga siya ang makakuha sang award. Ay na ano man tana si Mrs. H kalain sa iya. Mabrulagay na kami boss pay. Ako bala hindi gidan takon gusto nga ang masadya namon nga pag-inupdanay sa grupo maglinainay sang buot antes magbinulagay. Hindi nami, do hindi tana professional, nga hindi maka-accept sang resulta sang pagpili sang awardees. Payambot nga waay gid niya mapunggi, ang hindi manami niya nga reaksyon. Ano man, waay ko kahangop,
Do naka-minus bala siya o naka-minus bala siya nga nahikay. So abi mo Tita Regine, pagbugtaw namon way na siya. Una-una gid siya lakat nga waay paalam sa grupo. Si Mrs. T nagutik nga namangkot sa akon kung ano si Mrs. H. Then sabat kong buta. Then kamiya we hugged, kissed each other, and we said goodbye. Tita Regine, way man tako nag-expect nga makadawat sang award. Mixed ba lang akon nga feeling pagtawag sa ngalan ko. Puwerte ang kubakubas ang dughan ko, nga nalipay man unta. Pero, naobserbahan ko bala sa akon kaugalingon, nga kung makadawat ako sang award, do may nagakahisa, kag nagakaakig sa akon. Hindi lang dya sa karon na hitabo, makailang beses ko na ina nga naobserbahan. Tiway ko man na iya, ginpangayo sa ila. Ano how? Sala ko bala di atita, nga ginhatagan ko iya sang award. Ambot Tita Regine, kung ano ang imo mahambal parte sina. Nagaubra malang takon, kutob sa akon masarangan. Way man takon, nagapanghilabot, kaya magpanapak sang iba. Kinabuligan ko paman gani ang iba nga nagakinahanglan sang akon nga bulig. Abi mo tita, I keep on asking myself, kung insa amo dia ang kasami nga nagakatabo sa akon. I could not understand. Pero ako na lang inatanan ginatugyan kay Lord. Kung ako gidman ang nakasala, base sa iya pagtimbang-timbang sang nahitabo, gani nagapangayo na lang ako daan sang iya nga pagpasaylo sa akon. So I'm not perfect enough to tell myself and truly believe nga waay ako kasalanan. The Lord knows everything. To tell Him or not, He knows all about it. Hindi mo ang aton mahal nga Diyos mabutigan kag mapanaguan, hayag sa iya ang tanan. Amo gina-permiti Tita Regine, ang akon ginatanom sa akon kaisipan. Hasta lang anay ako diri kutob. I hope you and my fellow listeners also understand my side and are able to learn lessons from my experience. So madamong higit salamat sa imo tita sa pagbasa mo sa akong ginasugid ni hitabo. May our good Lord bless you and your family. More power in your enlivening program. Always take care and Godspeed ang nagmamahal in B ng Iloilo Province. Huganino NB, though this is already the second time nga nagka-award ka or nagdaog ikaw and then may tawo nga daw hindi mabaton nga ikaw ang ginpili, nga ikaw ang nagdaog, kag hindi happy nga ikaw ang nagdaog. Ambot lang nga aayhan, di ko nisipon nato, ano? Depende man to ya sa mga judges, depende sa trainer, kag sila man na iya ang naga-pick out. So wala ka man diya siguro sang hands kung sinong ilang aluyag nga pilion. Well, sometimes there are just people, no? Nga daw hindi lang siguro makabaton nga wala sila ang ginpili, why sila nagdaog, kag they are just too vocal, no, to show sang ilang feelings and sang ilang pagka-disgusto, which is of course hindi man nami kati konsulio naton bi kung siya man to be, no, ang nagdaog tapos ikaw nagkinusamod, nagwakal-wakal, nagpudag-pudag. Of course, malain man ang iya nga buot. Pero sige na lang, bain na lang dira. Do not be guilty. Kay ti, why ka man tuya siling nga gin-influensyahan mo to ang trainer ninyo or nagbayad ikaw para nga ikaw ang pilion. Siguro wala man, hindi bala? So, hindi na lang pagpadalmi, no? Kag just pray for that person nga tagaan man siya sang happiness sa iyang kabuhi so that mas mangin masadya lang siya para sa achievements ng iban. Kag she would be happy enough, no? Nga hindi siya mag-disgusto kung ano man ang mga desisyon sang mga judges, kung sino man ang ilang pilion nga hatagan sang award. So just pray for that person sa imo nga bahin, hindi mo na lang na iya siguro pagpadalman, kag do not feel guilty about it.
kung kabalo ikaw, no? Wala ka hands sa pagpili sang mga magadaog. Salamat gid sa imo NB sang Iloilo Province for another story nga imo gin-share diri sa KLP. Up next, so with the story of Lolo Erning, sa ating pagpanambalik na mga kabombo, it is now 32 minutes after 2 o'clock. Magabalik kita pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga kahibalo. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ko nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko how? Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light kag iban pa nga mga device bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agod malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supa tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon.
Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church. Bangod sa duwa ka mga raya sang Jesus ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman kamarubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino. Story from Lolo Erning, dearest in their regime. It doesn't hurt to say good afternoon even though it is raining, isn't it? Aso baliga ulan, sang ginsulat mo ini, Lolo Erning. So here goes. A pleasant good afternoon to you and all your avid fans, supporters, and listeners alike. The last letter nga ginsend ko sa imo, natungod ato, no? How I went to Baguio City on someone else's expenses. Sa sining nga hapon, kung paano nga I was able to have a room away from home with just a meager expenses. So samtang nga nag-stay ako sa printing press kung sa diin ang akong nga magulang nga lalaki nagatrabaho, ginhambalan ko man ikaw, ginsugiran ko ikaw, di ba? Nga nagakuha ako information from the newspaper nga gina-deliver sa owners ng printing press. So it was already the last week of May. Kagang opening sang classes para sa school year 1970-1971 was just a few days ahead. So isa ka adlaw, nagalantaw ako sa classified ads. I found something, a feeling ko do tailor-made gid para sa akon. Ang ad nagasiling, wanted, male teacher to teach PMT, English and Social Studies, report for interview with your necessary credentials. So, may date man nga ginbutang para sa interview. So, early morning sang interview, ato na ko to, may ara man nga duwa ka mga applicants. Kag ang director sang school himself, naghambal siya sang amo nga remark. Siling niya, I see that most of the applicants are females with only one male. So, ma-deviate ako from the custom of ladies first. I will first interview the gentleman. So, ginabalan niya ako, no, magpungko sa iyang atubang, sa iyang table, and without much ado, ginpamangkot niya ako. Kagamo ini ang amon nga conversation. Siling niya, hindi ka na-graduate? Siyempre in English, ha? Sabat ko sa University of San Agustin, sir. Tapos siling niya, iway niya nakuha ang sabat ko. Siling niya, Baliwag, Bulacan. Mangkot niya, siling ko, no sir, Iloilo City. Siling niya, ha?
How come nga rin ka di? Mangkot niya. Kisiling ko, I happen to be with my brother sa Tondo, Manila, sir. Tapos siling niya, Ti, maka-teach ikaw PMT, English, or Social Studies? Siling ko, yes sir, I can teach all three. Kaya mas ang director, for someone like you, pwede ako kahatag sa imo 200 pesos per month without board and lodging. Ti panamdumon mo lang anay, samtang nga interviewon ko pa ang duwa ka ladies. Ti pwede ka kalibot-libot diri sa school. Ang amon nga carpenter kag ang janitor nagatrabaho to sila on something downstairs. So nanaog ko to. Kag nakita ko to ang duha nga iyagin mention nga may ginatrabaho gid man sila. So nagpakilala ako in the Regine kag ka mga accommodating man sang duha. So samtang nga nagalantaw-lantaw ako, nakita ko may old stage. Daan nga stage. Tapos may idea nga nagsulod sa isip ko. Tapos ginambalan ko sila, balko. Maaari bang lagyan natin ng dingding itong stage na ito at lagyan ng pintuan? Kung maaaring lagyan ba ng higaan, siguro mas maigi. Tinagsabat si Mang Pilis, ang karpentero, ambal niya, o nagangirit pa ini, ambal niya. Ang lagay ba lagyan na lang ng dingding, pintuan at higaan? So sinagot ko siya, bakit? Ano ba ang gusto nyo? Biruan ba? O cash sunduan? So beer and cash, okay? Kasungaw lang ko. Marunong, sabi ni Mang Peles. Sige, kami ang bahala, basta ikaw rin ang bahala sa amin. So, ginumpisahan nila dayon, kag bago matapos, ginhambal ko kay Manolo, pali ang janitor, siling ko, pakisabi kay director, ka-cash advance muna ako. So, sang hapon nga to, natapos ang boarding room ko, kag bago ako nagbalik sa Manila, kay sa Bulacan ang school, nag-inom anay kami. So, pagbalik ko para sa klase ko, meron ako yung lugar kung diin pwede ako nga magtigang, pwede ako magtulog. Tagayin invite ko pa gani ang upod ko man nga teacher nga lalaki nga pwede siya nga magstay man dito sa akon para hindi na siya magpauli sa Plaridel tuwing hapon. Tapos nagkuha pagid ako sang isa ko pa ka estudyante nga malayo man ang iya nga ginapulian nga siling ko magupod man sa akon. So siya ni ang amon nga manugtigang kag kami lang nga duha sang co-teacher ko ang nagabakal sang sudan. Ika nga, if there's a will, there's a way. Problem solved. Hanggang dito na lang in the Regine. Paalam na po, sana patnubayan ka palagi ng ating poong may kapal. Suma sa inyo, Lolo Ernie. Wow, problem solved gid no, Lolo Erning. Mayo kay wala man nag-question ang imo nga director, as in okay lang to sa iya. Di kay hambal mo, no, old stage siguro. Do abandoned na or wala na ginagamit-gamit, ti didto may idea nga nagsulod sa imo nga isip. Wow, kaalam gid sa imo. So free board and lodging ka na. Nagbiruan lang kayo at nag-cash sunduan lang kayo. Mayuman, no? And then nag-take in ka pagid, upod mo man, co-teacher mo, kag isa pagid ka estudyante mo. So, ano ka mo, no? Pangabuhi ka mo dito, nakasinarayo ka mo, nga magkaupod ka mo, kag daw convenient gid para sa inyo nga tatlo. Good idea. Thank you so much, Gid, sa imo Lolo Ernie for sharing another experience mo sa imo nga pagtrabaho bilang isa ka teacher. Oras ta, it is now 45 minutes after 2 o'clock. Pwede pa kita sa sulat diri. Up next, ni Student Mom of Lambunaw. Sa pagbalik sa KLP, sa gihapon, kaupo din nyo si Tita Regine.
ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man ang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man. Kung nagahugas sang pinggan, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayra sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag Arin ang sulat ni student mom of Lambunao, Dear Tita Regine. Tita Regine, ari naman ako, si student ma'am, nagatamyaw sa inyo tanan sa maayong kahaponanon. Nagatipo naman kita, all ears sa aton mga radyo, agud mapamatian, ang very exciting kag manaming mga sulat padala sa mga mapisan kag matutong nga KLP letter senders. Ikatlo ko na ini nga sulat, ang duha ara na kay girl, ready to be delivered sa imo. Tita Regine, kabay pa nga makapasiti na siya. Kabay nga makapasiti na siya sa labing madali nga tiyempo. Tita, yesterday, upod ko si girl nga nagbisita sa akong best friend nga si Sally. Co-teacher ko siya sang una, kag very close gid kami nga duha. Upod man kami nga nagapaaklan from Kalinog to attend our doctoral class. Classmates kami diri, kag enjoy gid kami always being together wherever we go. Nagamasakit subong si Sally, Tita Regine, na stroke gid siya, kag hindi na gid kahulag sang maayo. Makalapkat pa man siya, pero hinay lang. With this, I realized life is sometimes like a battlefield, where sometimes we are bombarded with health challenges, a financial and spiritual stress. Sally was a very jolly fellow, always ready to make everybody have a good laugh. Why, gini siya nagkakakapoy telling funny stories. She's always the clown of the group. That's how I remember her. It's good nga ti makahambal pa man siya kag makaistorya, although ang iyang speech though quite affected sang iyang sickness. I am very grateful to girl for spending her precious time sa pag-upod sa akon, sa pagbisita kay Sally nga nag-stay dito sa Kalinog, kaupod sa iyang younger sister's family. So nagdala ako mga pasalubong para sa iya. I can see her hard situations now, and I am glad I visited her. Good friends don't abandon each other when external circumstances change. They stay together through the good and bad days.
Real friendship is a gift from God because they exemplify the perfect friend who remains loyal through the years. As the Lord reminds us, never will I leave you, never will I forsake you. Tita Regine, halin sang una, nakita ko gid kung papaano nga nagpangabuhi si Sally. Mapinalanggaon siya sa iyang mga hinablos, kay ti, isa siya kalaon. Gani, ang tanan niya nga finances, gin-share niya sa iya gina-consider nga family. The family of her younger sister Hermie and her older sister Neni. Almost tanan nga kahinablusan niya. Siya gid ang nag-support pag high school kag college nanda. Nag-stay sad to si Sally sa home management building sang school, nga ara sa sulod sang school campus, kag diri sila nagdayon sang iyang mga hinablos, samtang nga nag-eskwela. Tama siya kaalwan, kag maatipanon nga tiya, nga daw nanay nga nag-aatender sa mga needs sang iyang pamangkin. Amo na siguro ang rason kung nga ang nalipat na siya magpamana. Padayon ang iyang bulig sa kabataan ni Ermi kag Neni, hasta nga makakurso sanda. Ang subang ni Ermi nakatapos bilang marine engineer, kag subong kapitan na sa barko. May nurse man kag pharmacist nga hinablos si Sally. Ang duha naka-work abroad, kag ang pharmacist nakapangasawa sang foreigner, kag nagastay na sa US. So halos tanan sang kahinablusan ni Sally may natapos nga profession. Gani, wala siya mabudlayan financially. Sang ma-stroke siya, kay tanan may bulig nga ginpadala. Luwas diri, may pension man si Sally. Kay isa siya nga college professor pag-retire niya, kag dako ang iya nga pension. Ang natabo Tita Regine kay Sally, make me realize that life is full of inexplicable and puzzling mysteries. We don't know what God will do in the future for us or for our loved ones who are struggling, but we know we can trust Him for our lives. The question is not if the typhoon will come, but when. Sometimes we have advance notice, but usually not. Gina-stress gid ni Jesus ang strong foundations for such times. One built by not just hearing His words, but also by living out the gospel. This practice is almost like pouring concrete into our lives, pouring concrete sa ato nga pagpangabuhi. Kung magabot ang bagyo, and they will, we can withstand them. Bangod, we have been well built. Sa bisitahon ko si Sally, Tita Regine, ginapisil-pisil niya ang akong guya kag mga braso, kag magsiling. Maayo pa si Mami, nagtambok. Buhok mo lang mi ang nagtigulang, amo ka man gihapon. Sang una, upod kami palagi ni Sally nga magbakal sang amon de largo kag blusa. Masadya kaming duha, nagapamanicure, kag magkaon sa gwa. Kung may mga bring home exams kami sadto, ginabasa niya ang akon answer sheet, kag amo man ako. Wala kami nagadalok sa isa kag isa. Sobra pa sa mag-utod ang amon nga relasyon. Subong, ginahanduraw ko na lang ang amon masadyang pag-updanay. Ambot kung saan ako liwat makabisita sa iya. Tita Regine, after retirement, importante gid ang regular visit sa aton nga doktor para sa complete physical check-up. Hindi gid kita magkampante kay wala man kita sang ginabatsyag. Ang stroke, traidor gid. Siling ni Sally, nagtilaw lang kuno siya sang lechon, daso na batyagan niya nga hindi na siya kalakat. Tama kadasig ang atake sa iya. Gindala siya dayon sa hospital. Afterwards, nagpa-rehab siya, nagpa-therapy. So muna, nga doon nag-ayo-ayo ang iya pamatsyag. Subong, stay at home na siya, hindi na makamadyong, ang paborito niyang kalingawan. Well, life is like this.
Subong, okay pa kita, but in an instant, gulang na. Gani sa mga nagapamati, halong-halong lang kita tanan, hindi magsarig nga ang maayong nabatyagan ta, wala nasang katapusan. Ang tanan, nagabago. Gani, halungan naton ang aton lawas, mangin maingat sa aton mga ginakaon. May fruits and vegetables kag fish kita, agud malikawan ang stroke. Always mag-connect kay Lord, mag-pray, kag isalig sa iya ang tanan. Tita Regine has studied rin na lang ang sulat ko nga ini. Until next meal, I'll be praying for everybody. God bless. Sincerely, Student Mom of Lambunaw. And P.S. Tita, pakitamiyaw lang ang tanan ko nga abyan sa Womiso, South Central Panay. Amo man ang mga abyan ko sa church namon nga sanday Ma'am Lirio, Tita Kitahe, ng Idang, Ma'am Emmy, ng Rona, Nanay Beth, kay Girl, kag ang iyang mga bata, nga sanday John Till, Dindin, kag NC. Please read my poem para sa ilatanan. Thanks. Ang poem may tigulo sa akon mga abyan. Ang akon mga abyan, ginhatag sang Ginoo, agud makaupod ko sa tanan nga tiyempo. Kung ara sila sa akon luyo, malipayon ako, kag may self-confidence nga mabatyagan ko. Kung may mga problema nga mag-abot sa akon, nga nagahatag kasubo sa akon tagipusoon, ang akon mga abyan ang nagalaygay sa akon, agud kasing-kasing ko, mangin malipayon. Kung madugay gani, nga di kami magkitaay, ginakahidlawan ko sila. Ginapangita adlaw-adlaw, ang pagpakadlaw nila sa akon, nga nagahatag kasadya. Luyag ko mabatyagan, kapin pa akon kasubo mag-abot na. Pero bangod sa mga hitabo sa amon kabuhi, nga hindi malikawan, kami nagbulagay, agud padayunon ang mga bagay-bagay. Nangin malaka na, amon pagkitaay, mga abyan kong pinalangga, bisan diin pa kamo, hindi ko malipatan, pagpalangga ninyo, ako na lang balik-balikan, sa huna-huna ako't mga damgo, ang malipayon tang nagliligad, handurawon ko. Tita Regine, salamat for reading my poem, Love, Student Mom of Lambunaw. Wow, Student Mom, I'm sure aware ikaw kung ano kadako nga happiness ang imo nga ginhatag sa imo long time friend nga si Sally. I'm sure malayo ikaw, no? But you took that time. Kag nag-effort ka, Gid, para nga mabisitahan mo siya. Yes, Gid, I agree with you. What happened to her is a realization para sa atong tanan to really take good care of our health because it is our true wealth. Hindi bala, ha? So it doesn't mean nga okay lang kita, hindi ta napagtagaan atensyon, ang atong dira nga mga ginabatsyag, dapat gidman, it is a must. Especially kung retiree na ikaw, retired ka na, no? Visit the doctor once in a while. Yung iban, yearly nga check-up, ang iban, every 6 months. Do what is good for you and take care of your health. Thank you so much, Gid, for this nice story nga gin-share mo sa amon sa sining hapon. Student Mom of Lambunaw. And sa inyo man dira mga kabombo, kumusta naman ang mga ginsuguran ninyo nga mga istorya? The soonest nga matapos ninyo ina, i-email na dayon sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Balikay kita buwas, ha? Mag-interview na kita sa kay Sacrifice Nenin. Nakaistoryahan na kita and she would be here with us tomorrow. So see you, Sacrifice Nenin. Maraming salamat sa inyo. Din ninyo kami, boss, ha? Sa pag-istoryahan namon ni Sacrifice Nenin. Maraming salamat sa inyo tanan. Sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat, Gid. Good afternoon and God bless.